kupu ko whikau aki ko toa pē o Pohiva tione toa. I roto ngaini kua no fo i mai he kainga o wha. Pea mo e siasi mo ui fo o i a kalaisi. Ai te niti whai lotu o te wai ke kamata ai o au whakamawai o i ahoni. Koe program whuke ahoni e kamata akia ai whai lotu ai whamiri e tatakia e whaifikau whatowhiri na moa. Peka hiribe ai whai lotu ai whamiri e hoko mai ai pe ai whai lotu ai siasi mo ui fo'ou i a kalaisi. Koe whiohi anga whoki koe ni, koe whiohi anga ni nai kau ki ai peki ang. Whaifikau toke tā Pohiva tuane toa. Pea kahiri ai whai lotu ai siasi pea toki hoko mai ai. Ai piki uma pea mo e kau ngā mama. Pea mea ngahi kupu ke heo e whamiri. Pea me he Falealea o Tonga. Pea me he pure anga Tonga, pea mo e ngau e whakapure anga. Ai siasi wesiriana tawataina o Tonga, pea mo e toenga e ngai siasi keke. Io koe tumu. Koe ngahi waka nei tau mai ki taulanga. Koe wakaloa. Pea me he futoa ko hanga i toke lau. O me hala a ene Aofia ka mai tahine kuini. Pai mui mai ai pea mo e karia. Koe hala o e tama pirinisi tupoutoa. Aho whakakoloa moni ane afi pea molu malu. Pea mamalu ai Eiki. Hena i mea tonu he ni ai tama pirinisi kalau ni. Tupoutoa. Ka maa pirinisi ata. Eiki no pere wahai. Pea mo e ho eiki no pere o e whanua. Eiki Palemia ka maa e kauminista o e kabineti. Kau Fakafofonga o e kakai ki Falealea. Ka maa e kau whaifikau tola. Whai ai whakakakato e ngahi whatongia ko toa pē. O e whai lotu ane afi. Ne toki whakalawa talo ni kamata me he pongi. Ne toki vete ange pe koe hawhi ia e tahataha ane po. Ahon ko kamata ke lauta ai apitanga mabahini. Ai api ko Moimoi. Hoku toka ai puatoka. Whaifikau, toke tā Pohiva tuene toa. I roto ngaini o ku kei au kau mai pēa e kai ngā wha. Ka ku whakakakato mo whakaos he kau whewhineho na ngai whatongia i whare. Ka kamata ai porokalama ai ahoni. Hange koe na ulawe kia i nai koe porokalama o au o aho whakamawai koe ni. He kamata ki e whai lotu ai whamiri. He tataki atu ia e whaifikau whotowhiri na moa. Ne lama mai pia me Aotearoa. Kau maa whaifikau neti tui one toa. E loto whare o Pohiva tui one toa. E tataki atu ai lotu whawhamiri ai whamiri e pompongini. Paka hiri ko ia e hoko atu ai pē ki he whai lotu ai siasi mo i fo'ou i a kalaisi. Pohiva tuen toa whoki na e whanau ia i e aho ono. Aho tau noa mahina ono o e tautahiwa nimataha.
E koe pekia ni a Pohiva tontoa i e aho tahavalu o maasi o i wanoa ua tolu. Koe lava ia ai tau e fitu a malo. A ene i he pirikimi ongo sia o taimi. A honi kone tata alo mai. Ki he family ka o maa e whanua pa moe pureanga. Ka maa e sesi. Ka maa e kainga ofa kotoa pe. Ka maa hono vahe ngā Tongatapu hongofulu. Hoko atu. Ai alofi hono waka ki i tāniti. Koe moeni koe a honi o ku langi tupea pe aku kofi e o uri. Ai kere o maari e pō. Kai pehe ki tutulu pea tau. Whanga i tunguang. Isa. Moni pe ai rea nei whahoko aniafi. Koe tahaini e hako. Oi sani ki tunguang. Ahoni kune kere aki. Ai whangatukulolo pe moe esikona powo no. Te kutoka ai ene ongo mātua. Kalawa ai malanga whamawai. O whaifkau to tā Pohiva tueni toa he ahoni. Pea e whakaha erere waia. Ki e whaitoka ko utuangi i makaunga he lotu. O toki whakakakato ai. Hono wau. O e tanu o mea whakaeiki. Kei whai pefoki ai kauwhiwhine i whare i he whaka-osi. O nau ngahi whatongia. Ka i he teniti i he taimini. Kua no fo i mai he family ka o maa i sesi. Ke teu ai whakamāwai whaka-osi. Ka moe helo. Nei whai ai malangai whaiwa. Nei pore ai wāhengani ka o maa ai sesi. Ka o maa ai apiako tupua. Korisiko tupou. Isa. Ai apiako maalunga. Tupou high school. Ngahi tānoa maari ai aho aniafi. Ai au taki mai ai ngahi kupu keke. Pea me ngahi whitu keke. I he ako anga. I he siasi. I he family. O whai ai whai lotu pea moe manatu meri ke fofonga i pekia. Ahoni whoke i he apiko Moimoi alo tamaki au pito. Hana tola. Ka kui kai holo ai. Ai au kau mai ai kai ngā ofang. Ai kau ngā ue i he pure anga. Kai omaa ai family. Ke whai ai tata alo whaka-osi. Ki he Eiki Palemia Tonga. Whaifkau to e tā Pohiva tuene toa.
ta ue waka. E whele ai ka he waka pēna o ka ila mo fia fia. Mau atu ki e loloto e ne o wha. Ka e tuku o kakau he mata uta uta. I kai hai ka lele e mau i e tahi mamaha. E whele o palo pale maka ke tae ilo na salava. Tupu mei ho tae unu unu atu ki he otua. Ka pau ko ke osi talia si isu ia te koe. O ua te ke tuku ai pete ke tule tule mohi. Mau atu ki he loloto o lau maali. He tene toki taki atu ko ke o ua na ke toe he. Mau atu ki he loloto e ne o wha. Ka e tuku o kakau he mata uto uta. I kai hai ka lele e mau i he tahi mamaha. E whele o palo pale maka ke tae ilo na salova. Tupu mei ho tae unu unu atu ki he otua. Mau atu ki he loloto e ne o wha. Ka e tuku o kakau he mata uto uta. I kai hai ka lele e mau i he tahi mamaha. E whele o palo pale maka ke tae ilo na salova. Tupu mei ho tae unu unu atu ki he otua.
Ko whakatape ki e oto mafi. O ana e universe o tau iai. Ko ia e ari whāmo e o meka. Io ko kamatanga. Pea ko ia ngatanga e mea ko tape. Ko whatapu ki e laa o Tonga. Ka koe ono i kuonga. Ko ne a fio. Tamatu i ko tupo ono. Whatafonga me taine kuini nana spau. Whatapu atu ki e tamaprinis kalaoni tupo toa. Me ko toa e whare o moe o fo. Whatapu ki e prinisi carnival fotofiri. Mo i toe ngai kau ho o no pere ai ne a fio. Pe foki whatapu ki e no pere maafu. Pe mo e kau minista e kāpineti. Whatapu atu ki kau taki Latu. Ai au nau hapai ake. E ni ki whanua ki langi tau poto. I e lotu mo e hu. Ka koe mo i anga ia au tau ki whanuani. Watapatu ke tātai whanua mo i whindei whanua ko tau pe o Tonga. Pe hau atu ki a sola mo a vulangi. O mo mea mai ke poro kalama koe ni. O kai ki haa mo atoi mea o ku tau whiwhia ai mo pata ai e ngai. A honi ka koe tau tu uta mo ui. Pe hau ku kei malu pe tu tai e take haa mo e ofo. Hau i ke whanua. Pe lawe ai pe mo ki tau tora ka kai e whanua. Koe ngahi kawenga ngau e koe au ku tokanga ki ai pureanga. Au whika o roaki ai pe ai tokanga koe ni ke COVID-19. E koe kawenga ngau e whokia ke moi e kakai e whanua whakalukufua. Me whatongi ai au e pureanga ni ke whawapau i o malu i kakat ai whanua o tupo mo Eiki me a Houmai e COVID-19. Ko se Fakafofonga e taimini o ku whekaua ki hanga tonu ia mo e siofi ko whē e tawhaaki e wawe mai ai e prokalama hohumalu i vaccine o e kakai e whanuani. O ku mahina mai pe foki e iai e ngāhi tokoni me ngāhi pureanga i muri o whengau e aki pia mo e kautā mo i koi a mamani. Ka lawa e ngāhi area koia pia e lava leva e ngāhi prokalama huhumalu i o kakai ko toa pe i tongani, pia koe tōnga mahino pe ia mo pau ke whakapapau i e a tā lahi ange hano whakafoki mai ho tau kakai. Pia e kai ma whola ai siemu ko ia o wailasi ki e kakai ka pau ko kakato ai polokalama huhumalu i o kakai ke malui e nau ngahi mo ui. Ianga e whakaukau pia mo i kāpineti ko e whika uloa ki ia te mau nofo tāki ai ko e COVID-19 ke malu mo hao ka kai e whanua. Ko ki se te ka whamamani lahi peeni ke aho tāhiwa koine sa anuari wanoa wa taha ke tokoni atu ka ki motou ke ka kai whanua ke nau whatonga e mau inga o e tau kei hao mo nonga o tau mau mehe o tua i ngai ahoni. I ono whakahoa ki mamani lahi. Koe kakai kua puke COVID-19 i mamani katoa, o toko hiwa ono po ni 1 miliona. Pea kua saia e toko nima toru miliona, ka kua pekia e toko 1 miliona poine noa ono. Koe mate i Amerika he COVID-19, koe ia ufika urako he mate, koe toko whakiru tupu. Kua toko lahi ange, ia, hene mate koe he taulai koe mamani hono ua. Hono whataha e kau sotia, ma kau siviriane. Pea wongo eki Amerika, e mea ko ia. Koe whanua eni usai tā e nau sistemi ki moirelei. Ka aku nau whainga tā ia he taimin. O whapeke wawe mai e humalu ia vaccine o ngāwere lei ki aki nau tolu. Pea mo whakautai ka humai e COVID tā iwa ki tongani o mawhola he community. Ia tau tā e tokanga. Koe toki whakawhai kau ki tau tolu. Ko toko wangeau tolu walu ko ia, toko wangeau tātou na whawhok mai mei Okalani, New Zealand, o kulotonga karantini. Pe toko wawha koe ne mai mei Samoa, me toko taha e a hostess, ai lurutai, ne alu ki Samoa, ko nau osi COVID, tesi nau tolu e COVID tāiwa ko toa, ko nau ki hao ko toa pepa, o tau whawhetai ai. Te mau whenga ke whakamua mau pe ai malu, mo hao, ai mo ui, ai toko tākiru tupu ko ia, una nofi tonga ni. Ia te mea. Ka mau uraki whapapaui, ke nau malu, pe hao, me COVID-19. Pea kono whika o alewa, kono whakafoki mai ho tau kakai, mo tau kainga, o nau si tuku wakātu i muri.
o step fika ua ia. Koe whawhok mai o tau kakai, o kutu wakai muri, ma si i whakapapalahi a bita, mai o whalahi, kia teng nau tolu, ia nau kei nofat i tua pure anga. I he rono tonga ni foki i api Moimoi ke i whaipe whakatatari ke whakakato ai whatongia e kau whiwhine i whāni. Kau ku ke i au kau mai pe ai kai ngā whā. Eiki Palemia Malolo te vita lawe mau kau maha no hoa. Nā lava mai mo ki naua. Pe he ki he sias mo i fōu i akalaisi. Whiohi anga mo i fōu i akalaisi, ko nau tolo nau hiva pe mei he tēni ting. Ko hi ko e sino maho inga koini. O whaifkau toi tā Pohiva tuene toang. Tā whake mea nau whakatoa ngā hifo i he mitia whakasosiare i he pongpongini. Ko e lau siwa ai taha o e kau wako toku o e korisko tupou. A ene maho inga ia i he ngā wena e whai he tangata koini. Io, ko Pohiva tuene toa ne kau i he tau whengongo ki he taki. O e whanua koini. Pena e lawa. Ne hoko ai koe Palemia o Tonga. Anai maari e he nāne ia be taimina ne tui ai hono teunga he ngahi kātoa ngā. Nane kei hai pe tauwala motu o e korisko tupou o fotu mo ia he ngahi kātoanga. Pea koe pore anga ia ai kau wako tutuku. I he tangata mo unga i tangata koeni o e korisko tupou.
Kauma a Tongatapu hongo fulu. Hei kai ngalo I he wahe ngani. Ai fuafua taimi. Ko iai hataha pia me wahenga Tongatapu hongo fulu. Ko shika ki he tau kakapa. O ne hoko ko e Eiki Palemia o Tonga. Io ko ahoni. Ko whai ai hui maafu. Ko whai ai hui mahafu. Tongatapu hongo fulu mo nofoa. Ko lawa hoku whatongi a. Ko lawa ai whekau. Ni mo awe ai au. Ki he Falealea o Tonga. Teu atueni ai family. Ke kamata ai Latu family. Ai family o Pohiva tione toa. Peko ni hiri ko ia te tau hoko atai pe ke whai Latu. Ai whiohi anga mo ui ia kalaisi. Ka uma ai holoi Tonga. O ngahi whai Latu. Wo tuulaki mai. Ke whai ai ta'alo pe moi whaka apa whaka osi. Pe moi fofonga. Ka koe tamai ofa. Koe mo ngai tangata o Tonga. Whai whikau toke tā Pohiva tuione toa. Tapu mo e awhio ai o tua. I tau lotolotonga. Whatapu ki he tama plinis karauni. Tama kotu pou toa. Tapu ki ata. Whatapu ki a waha. Moho eiki. Whatapu ki he toka. Whewhikau toke tā, Pohiva tuione toa. Ko e Eiki Palemia Malolo e whanua, mo e pureanga. Tapu ke whahu. Whatapu ke whewhikau pure. Kai uma aha taura eiki. Tapu ke he ui tou. Whatapu atu wahai whiwheka. Whatapu ki he whamiri. Whatapu ki he setu ata. Poi kai ngā lotu o whaanga o Pohiva, tuione toa. Whatapu atu ki he Eiki Minista, Paanga Malolo, te vitalawe mau. Tapu pia moe ngahi kupu whikau aki. Ko taulo nuku, ke whaia e tau whawhi ao. Ki he ui maoni one ai o tua, kua whai ki he ne sevani ti. Kai kamata, ai tau whailo tu I he aho ne pongpongini. Ne mange au, he wangofuru mao no himi. Ne mahi wao no. Se so a whei taulalo e, se o kau pirikimi he ni. Ko mau kāpite ni koe, he kome ai whanua lei. A whe mai a no whamau, kai o ape ke whakau.
fuongo ye koe kaumuri ki mautolu. Koe sola moi vulangi pe mau he whanua to tonu. Mau whakawawe pe ke au. Ki ho mau nofo anga mau. Ka fotu mai ai kolo, seu sare ma whakalangi. O to oa pe ho mau loto, o mau tae lātai mamani. O tangi ho mau lau maari e. Ko api e, ko api e. He ngahi maari o mamani. Talu ai e mau lataheni. O puli ai whanua lelei. Whakao ke tautou whai ho mau ei. Tōko ke mau ngoi mau, ai mana he whanua lelei. Ka e langa e mau whakamu. A whē te wau, a whē te wau.
tau folofola, me ipseri a Paula ki Filipai, tolu e vahe, te ulau hangahi vesi me ai. Ka koe ala mea pehe, aia ko hoku whakakoloa i mua, kua loa e kulau ia koe koto whakamasiva, koe uhi ko kalaisi. Seuke, o kou kei lau ni foki ai ngahi mea koe a kotoa, koe koto whakamasiva. Koe uhi koe ne fungani ai ilo i o kalaisi su, ko hoku eiki. A ene Aofia na aku tōkua i ke more kotoa, io, o lau koe kino hape, koe uhi ke whakakoloa a ki au a kalaisi. Pea ke ilo au au kou ia te ia, pea kui kai teu iai moau, e ku maa oni, a aku, ai au ku meihe lao. Ka koia au ku fonga i he tui ki a kalaisi, io, koe maa oni, o ku meihe otua, pea te fito ki he tui. Kau ilo aia ene Aofia, moe aonga o ene toi tuu, moe kau i ene ngahi mamahi, e whakatatau au ki ene pekia hei ilo, te ulava ke kau i he toi tuu koe, me he kau pekia e meni. Tāpu moe Aofia ai o tua, pia kou kore ke hufanga, i he whakatapu ko au whaki. Kai ata mo oku, ke whaiha pou, i he lesoni, o pong koeni. Na ea ua Paula ki he tuunga koeni, pia taranoa ia Paula ki ene mo ui ki mua. Kai hataha kune pehe tene lava ke falala ki he mea whakasino hua noa au. Au na aku aho walu pepea kamu. Na aku tupu ko Isleri, ko hapensi mani, ko hepelu, tupu mi he kau hepelu. Kalau ki he lao, ko wharesi au, mamahi e lao. Kalau ki hono mamahi, na aku whakatangai ai siasi koe ni. Kalau ki he maa oni whakalao, neu hau haua. Pea pehere vai Paula, o me ani kotoa pe, toku kotoa ki mui. Kau whenga atu ke mau hoku eiki, pea mo hoku whakamo ui. Aloa wahai, mo moia mo he kono, ki he misinare. Koe na aku whatalu, ka mau katoa a ki he lotu. Pakoe ula katoa ki he lotu, koe motua a wahai. Koe ahoni, o ku toka, ai toa koe ni, na iai hono ngahi kakala o e mo ui, na e whanonga mai moia. Whanonga, whai ea ko, talamai na e kau he timi akapuru. Tala noa peki he ngahi ngāwe lalahi na ane whai. Koe ahoni, kua hui kotoa pe ia tuku. Kai kakapa, o ku talamai e he kakapa, o ku ikai koha mea whaingu fua. Ai koloa mahu inga o ku tuku i mua. He o ku whainga ki ai, alo moe tuu ete, he o ku whakaolo e whainga ke mau. Te ria na ato, te ria na amore. He ko hono mahu i ngā, o ku mahu inga au pito. Ta pehere vai Paula. Ngahi mea kotoa ko ia. Kuou si aki, kuou ri aki. Kau whenga. Te mau hoku eiko sisu kalaisi. Tau maya e toi aonga. Ai tau lotu. Ki he Palemia Malolo. Ki a hena mo e whanau. Ki a wahai whewheka. He ku whai pē whoki e tau whakawhe ao mo e ngahi whatongi a. O ku te ki ai pē kātoa wahai whewheka e ke lotu. Mahalo mo e ku kāanga whakatonu atu ke ki imbehe pehe hifo na mau e aho Pohiva.
Peka iai ha mau whihala aki, mou kātaki. E pehebe mau mamahi, mau ofa. Iho mau toko wani. Hena, na mau toko beho mau whatongia. Mau family. Ka mau le mai ke whai. Ai whatongia ke ho se paneti. Ale mai mo whai kau. Ko mau whi ngape. Ke oua na mere. Ke oua na hoko whaingata. Mo ha tōno no. E whatongia e aho. Whamore more. Whamore more. Nā kua mau toe to'o mai. Ai mea motu a ke mau o mai mo ia. Ikai. O ku mau kau whata. Pai mo e wholofola e ahoni. O ku mau turi pe mo kakapa. Ke mau ho mau eki. Ho mau eki toi tu o. O ku talaki i mani he ngai ahoni. Ko toi tu a eki. Pea ko toi tu mo oni. Whawhitai ke o tua. I he kuna kafa. Ko whai. E whai kauni. Ko Palemia Malolo. O pure anga o ene awhio. Amen. Whange au warongo fulu mau au hibi. Whawalua. Hiri ai la e tō ai uha. Alo tāmaki e toki a fua. Osi ai whaingata a. E whaingo fua. Hiri ai wahanoa. Hopo ki uta. Masivae kai mau koloa. Hiri ai vai maloi noa. Osi ai itegia. Tomai ai ofa. Hiri ai ngaue maloloa. Hiri masivae kai mau koloa. Hiri ai vai whakahe I whoki ki api. Hiri ai irifia ai amanaki. Hiri ai loi mata ai marimari. Hoko ai fia ki he mamahi. Ai whakahe I whoki ki api. Hiri ai irifia ai mama e hiri pouri. Moi ai utu tau ki he tōtoi. Osi whai tokana toi mo oi. Hiri kolosi e. Mau ai kalauni.
Latu, Eiki, te uhiwa pe o wha. He aho, pe moi po kotoa. Te whai pe ho whakahiki. Whai i taimi, ke i kuatuai ki i taniti. Uho pe ia, oi mo ui, aho ta mai o Eiki. Nā ne ofa he whamiri, ofa he whanua, ofa he siasi, ofa he pureanga, ofa i ono tui, pia ofa i ono o Eiki. He koe mea pēia, nā ke tuku mai sisu, e ilo ai ki mautolu, koho kauako, koho whanau, o kai ai hawhe o whaaki i a tek mautolu. Ni kai e hataimia, ne whanongo ai kone whakamatala, hame a kone lava. Te koha langi, o kone whema u ke whahaha i ki mamani. Koe ofa, nai whanongo ai, hoku poko i te ringa hūwhanga he whakatapu. Koe tala loto, ai kakai. Pai whikau, koe haho whelawe i pia mo Pohiva. Pia tala noa, he tokoni, i kai whakatangata pe, ko siasi o ku kau ki ai. Nā moksi i ka uitou, kau whaingata ia, kekehe. Ai nau fia, ai nau whawheta. He ko mea pēna e uhua ki he moui, o toko ua koeni. Ke hiwa pe he ofa e o tua. Hange ko wholofola. Ko wholofola mana ko pe ia o si Pohiva. Ko whaia ki ho maua ko nā ki he a koeni. Tataua ki he whamiri ki a te ia. Neango. Ano hiki a. Ek nau tōna i nasi hene o wha. Nā ne lau kotoa pe ia. Tuku pe ia ki moi. Ka pauna lava hane ngāue. Peko hamea nā ne whai. Ke hiki ak pea langangi o eo tua. Tua maafi. Mau whakatata he pongpongini. Ke whakawheta i at pe o tua. Mau whamoni pe ko koloa. Nei whakakoloa aki ho ta mai o Eiki. Mea o whafungani pe ia ai a Fiona. Whakawhetai. Nā ne ngaue aonga aki. Nā ne whae a. He taonga ene mo ui mo ne fua whaifatongi a. O hange koe lawa e apostolo. Ko kau sevani ti tai aonga pe ki mautolu. Ka mau whai pe ai me a. Toton pe ia ke whai. Mau tala e. Koe tala ia o lolo pango. Tuko e pore.
he po vai. Ia mohe kono. Ka tau katoa ki he lotu. Whamole ala e o tua. Nā kutala kuolelei e mauloto. Mau whamone atu eiki. Kaya hamea ku mau lava. Hamea ku mau ikuna. Ikuna pe ia i he ofa pe mo tokoni aho Aofia. Ko mau family whakaosi e. Ta moho pani. E tamai ko kui ko huse paniti. Palemia Malolo, Fakafofonga, Falealea. Ahoni. Taramai e Pohiva. Tuku koto pe ia. He koe nau pe ia o taimi. Whakawhetai. He kuke whakakoloa a ene mo ui. O hanga e pe ko ene ngahi tala loto. He whakaosi osi ene mo ui. Tuku ange au. O taimi ke whai e wholau. Ko ena ho tamai o Eiki. Nā ke whaki mai. O koloa ia he whamili. Whonua pe mo pule anga. Nā ke whaki. Ko ena pe kue tō o atu. O tua. Mole ke mamaho mau whihu iha me e taha. Mahino pe kia teki mau tolu ho whakahino hino. Iai aho. Te ke hoko mai ai. O ui ki mau tolu. Pe me mamani koe ni. Te hange e pe koe tānoa ai wholofola. Se vaniti, tonunga. Talangofua, he mea sihi. Hu koe. Ki whiwhia anga o hoku Eiki. O kau, he Aofia Aho, he hau, he kulau i tāniti, ai mea kotoa pe o e awhiona. Eiki, maulotu, ko hui ko si hena kau mai whanau whangamoko puna. Ko hea toa, tene matu uaki. Ko e alue, i kai hea toi whok mai. Ka mau tau tapa atu Eiki. Ko e nonga, o kumama o he tatae o e atamai kotoa pe. Tuke whaafale, si ui tau ka mai whanau. Ai pehe whoki ki he whahu. Wa e whewheka, kai umaa e Tonga o e whamili. Mauloto Eiki, whai tāpu kina mai aho o pani. Whai e whakakoloa o e ngāu e anga o e aho koeni, i whakaheka ho tamai o Eiki. Ho mai ho lau maari e ku fo'ou, wakai. Whakaiwia. Ke hoko pe ho wholofola. Koe ai mama. Ke hulu ho mau hala au family. Teke e pouri ke mamao. Ka ke awhio o whe au pe moku mautoro. Heo nā iai. Hakau Pohiva he family i he kahau. Pete nau au sia. Ai tūngana i ai. Kana hoko pe koe. Kau tangata koe. Kau whiwhine. O ofa ki ho awhio. Pea ofa he family. Pea ofa he whonua. Pea ofa he kakai. O toa mafi. Whai tāpu kina mai ai wheohi ko mau whai. Ki loto i ho lau maari e. I longa hangai mea e o tuake. Totonu ke whaao ki ai. Ai lotu koe ni. Whawhitai koe mau loto ku whai he ao e a whiona ko katoa ai a whiona ke whakakato mai. Tari a e lotu mbe huo ku mau whai huo whasi so ko koe he mau whamo ui e meni.
koe ni. Family. Himi koe ni ko tō koe ni. E tāpe e kum manatu. Meri e ke whaasi osi. O whekau aki mea moi whetu taki. Ta moi te hina koe ni. Ni mange au whangafu mahiwa himi. Kehe ke ofpe ki a te koe ku hori e mo to. Neongo koe hawa, fau he whainga taa. Hamea pe te ulawa, ke maua i koe. Eiki ko sisu klaisi. O whalai e tamai. Alo pe mo lau maari e maoni ni. Tuke nofu mau he loto whale family ni. Kia whaipe ke tangata e meni. Tapu ki hea whia tua maat mawhihi o tau lono Tonga. Tapu ki he pekia ne toka he whakalake pā. Whai whikau Pohiva tuia te toa. Tapu ki he whahu. Tapu ki hoko whai whikau hata ua potunga ua pongpongini. O kore ke hufanga atu he tangai tawa whakatapu ko toa pē. Holo pē ho toka. Eiki Palemia Malolo. Wai whikau Pohiva tuia te toa. Me mua ka mahi ki whenga ke whakahoko, whakakato hoto whatawhia. Ka malo atu. Iongo whai whikau. Ko ta whai hotau whakakato he pokpokini. E hange, o mo mea ki he ngahi o ongo na e whai. O tanatu ai, e mau kui ka mahai mai mai. Ui,
He po taha tana ki tuunga kapteni a Pohiva tu ane toa. Ima Tangata'eiki. Ta hui koe o Pohiva mo mua pea fo'ui. Pa takai mai ka osi mai ki heni. A pehe pea maha. Se o mo se ki he. Ta tangata e. Pea fetu alo aku ki ai. Hui pea fo'ui. Ka oia kai haa mga popula ka hui ei fo'ui. Toka koe ni ai tangata ko he loia o family. Te whakatau katea kono urunganga. Pea tatau kono ni mā mohono tuhu hufanga he Tongatapu. Mou mea i pe mautoro. Tangata hanga whakatau ki lara lahi. I family koe ni tau pe mei fuoloa. E nango mai o nofo whanua koe ni. Ka kei whai ange pe. Ia ki mautolu. Kia maha i mo mea. Mo ki mautolu. E nau mea whakawha miri kotoa pe. O koe koha mea ko'ou ia. Kia te au. Talo me he kukui. O maeri kia te au. Au kei whai whitau koe ni ko whatawhiri. Ma kei au mi tue whakakakato e whatawhiria. Mau whaitala pa mau tawa noa mo whakatehina Pohiva he Pohiva talange. O se meka te au. Mate e Pohiva. Te awa na mo tukuange hala ki hihi fo. Poho ange. E whakamahino pe o hala e. Tau whenutake pe. Ka sio pe whātamu whakawhatotehina Pohiva. Te kia tangata. Le whaia e pore. Na ne lau kawaki a topere maha. Ange koe historia mo mea ki ai te lau he whai whikau. Ko fupo vai ko portu a kauia. Na ne whaia ia ki pēa pore e whābiri. O a Maiki Aho. Toka Pohiva he ahoni. Pakaro a Pohiva ia mo komalahi o historia e whāmiri. Ta whawhita. Toi mai alangi. Whai ho tau whakakakato. Whai ho tau whakau. A te tata o sisu whaisi. Wa mau atu te titua de toa. A mau tofili. Whai loto a whamili. A hiri pe whakaua a hoko mai e tau whai lotu. O tau mea whai ki e te rio he taha. Tuku kehe. E pure ana tula ke tau kononga. Na koe taha e kai ke tō mui me iai. E whai whitu taki ka mui kau polis. Ka patoloa. Te rio ke taha. Ka tuku kehe e pure ana tula. Oia koe ki... Mea mea kaha watu ke mou mea. Rewa whakaha ka tatau atu. Mao. Tēka ne lawarele ia ai fufua whailotu o e pongpongini. Nai tataki ai whaiwhikau whotowhiri na moa kau ma whaiwhikau neti tui ane toa. Pia mei he loto whare o Pohiva tui ane toa. I roto ngani whoki teu atu rewa. Ai whailotu hoko ko whailotu ia e whiohi anga mo ui fo'ou ia kalaisi. Pia koe matāpu re. Ko ofa i kai mamai. Tene whai ai Talafo'ou. Kai teu ai whai lotu. Ai whiohi anga. Mo o i fo'ou ia kalaisi.
Tulou. Tulou. Tulou pia moe moto e tasila. Tapu ki he hautoka e kilukilua. Ko e heloi o tua tupu i taniti. Watapu ki he ahoni pia mono kawe inga. Tapu ki he fua tapu e mooni a. Fuka aku kei viringi a pia moe kolosi. Maluai e tauataina. Ko e tawala ia e tonga fuesia. Lave ai koe, lave ai kita. O tua mo tonga, ko hoku tofia. Tapu ki he mea anga. Tulu mafua o ha mo heofu. Ko e muka e kahau. Oi foi piriote. Tulou, pia mo e kerekere o maari e pō. Tapke ulu tolu. Wahai, pia mo hou eiki. Tapki he kakala tuk whaholo a kainga. O kui taumua. Watapatu wahai whewheka. Pea mo Hamatapure. Tapu ki he atalua. O ongo whamiri. Pea mo e reke tupua. A kainga. Tapu ki he uitou. Pea mo e whanau o wheina. Ai, whatapu mawaheni. Sino kere. Eiki Palemia Malolo. O Tonga. Whaiwhekau. Toketa. Pohiva tuione toa. O kune toka i he mananga o taimi. Ki taniti. Wahai whewheka. Aho whakakoloa aini. Inasi whiewhia ai. Kau ngā pirikimi. Whiohianga Moimoi i a kalaisi. Ke nau lava mai. Ke tu whataha. Pea moe wheituna. O ki kai ke ai hamea ai whakatupa ke. O kupuri ai amui he o whae o tua. Ka koia pe kone tutuni. Ke tau tari pea moe loto hanga marie. Ai ahu whakolo au tai ai. Ko ngā ki mui, oi moi, ai Tangata'eiki whaiwhekau. Ko ne tukutuku lau mea, nā ne tala ke ne whanau. Ko e kotoa e ngahi mea, nā tau whanongoa ne nai. Ko e kulama mea, pe nā kulau ia, ko e fungani o e ku whanonga i he moui. Ko ulau ia e ahoni. Ko e muna. Ko e muna mea kotoa pe. Panane whamanatuanga e ki himi ko e ni. Oi nei toto ne mahua ke palutua e mamanga hala. Oi nei alohe o tua. Ko hota whaito o ahono ngahita. Pane whamatala ke ki vesi hono wā. Talauni
tala. Koia, nā ne fuai e tauhia. Vai fefeka, lere mai bea e fai fekau. Pea mo e kau Talafo'ou. Whianga moi fau ia kalaisi. Ke tau kau ngā tū whakataha e ako eni. Ke mamata i he kapapuna e lau manu. Ne hange hatu pei mai a palawalu. Ai kapapuna hono kapakau. Whamore, o mi mua ha whainga marie. Kai ngā Latu, Pohiva tuiane toa. Ke whai ha tau whamiri. I he houa whakoloa koe ni. O whātu. Ni mange au, whangofulu manima e wholofolahi Kamataki e tau family whaosi asiasi, ka mo e sino kere o ene sea vāniti o toka. Ni ma whani ma karisi tiane oua loto sii, neongo homo ua he fu mamahini, tauhi ho loto lahi tuku ho ilifia, kei sātai pea sātai, te kiri waia. Inasi he tangata ke tangi pe motoe. Pe okune u kuma mo whakamau o tali ki he hoa. E hoko ai ai malo. Kune whakateunga ai rire oi wao, mea kai he manupuna i kai ke ngalo. Inasi ene tuwha ai lango mo he e, kai hua noa ki taua, si ene whangapere. Es whakaosi neongo e mau he tau he ngowe anga. Mate ai whangamanu more ai whalala anga. Ko au teu loto lahi, ko au teu fia, kei sātai pea sātai, te kiri waia.
Ko fola he lau. Whea gai tau lotu mo tau whakawhita. Ui maoni onu whai e o tua ke hene se wāniti koini. Hai ai e piseri a Paula ke kakai e whisau. Hua e wahe e vesi hong fulu māua. Ki ono hong fulu māhiwa. Ai au ku pē ono whakarea. Io manatu. Ko taimi ko iana I kai ha mou kaunga I a kalaisi. Ka mou nofo ko I kau whakahe I mei e pureanga o Isleri. Ko I muri tai kau I ngahi fuakawa ki he Talafo'ou. Ko I kau tai ha amanaki lelei. Mo I kau taka he universi tai mau ai o tua. Kai ono poni a kalaisi su. Ko ki mau tolu nai mamao muane whakahaofia aki ai taa o kalaisi. E ko tau merino anga ia. Ai anane ngauhi ai wā ke taha. Io. Nane holoki aki. Hono kakano ai awaiwa. Ai a koe feite tani. Mone whakaka anga ai lao. Whekau ia. Koe koto tutu unipe. Koe hui kene ngauhi ai wā. Ko ha Tangata'eiki pe taha ia teia. Bea whakarerei. Pea e ta sio taha. Pea e ta sino taha. Kene toi whakarerei moi o tua. Ak taua ospe. Koe mea I he kolosi. Hene tamatei a e feite tani. I he mea ko ia. Pea ne hau o talamerino. Kia teki mou tolu nai mama o. Mo talamerino ke kakai nai o fi. He wakai koe mea ia teia. O kuta whakatou apa ngo fua. Ke hoko atu ki he tamai. He ta lau maari e ta. Pea koia. O kui kai te mou kei. Koe kau muri. Moi au nofu. Kau mou kolota. Moi whahinga tapu. Pea mou I he whamiri. Oi o tua. Koe ngata ngai ai folfola. Lau mo tau tolu. I pongpongi. Porque o whatapu ke a whio e tolu tahi o toa, toa koe tamai, alo, me moe lau maari maanioni. Whatapu atu no pere waha, mea pe I ahu eiki. Whatapu ke whahu, ki mau hosea, I he aho whakakoloa koini. Whatapu atu waha I whiwheka, mau kakala mo ha matapure. Pe ke kau takilotu mo ha whakalunga Tonga, tau kau whakataha I he whiohi a ngau e ahoni. Whatapu ke ulumotua, whatapu fo ke honga whamiri, whatapu ke uitou, ngai mai whanau. Whatapu mawahe, sino kere o e pekia, ne toka I hono whakaraki pā. Ne hanga o whakatataha I ki tau tolu he maunga kresi mawahe o e aho koeni. Whaikau toke tā Pohiva tui o ne toa. Pea kia sola, ma vulangi, ka inga ofa, maheni, kaunga ngā ue, tau kau whataha I he whakaeke he ka wholau ai he loni. Tuku me mua ke u whamalumalu atu, ka u whakakato ke tongia, ai whatongia o e ahoni.
Koe ves kouto'o ke whai pia miaia ki poupou, nou ma tau tolu hāpea i hele son nai lau. Pseri koe a Paula ka i Efeso, pengo nou ai wahe, pengo hongo fulu mahiwa i vesi. Pengo hai e lea koe ni, koia, o ku kai te mou kei kau muri, mo au nofo. Kau ku mou kolotaha mo i whahinga tapu, pe au ku mou ihe famili o tua. Ka wei ngai fotu ke ne whamaa popo ha whakaukau pia me ki ves koe ni, o ku pehe mai, koe kolo, o e kau iku nā. O ku mai no pito pe ai tala noa whai i pserini. Hange koe nai lau, ai tūkunga nai ai, ai ki kainga lotu po ke kau karistiani koe ni Efeso. Nai te ki ai, ke nau tāri pa nai te ki ai ke nau tui ke eiki ko sisu kalaisi. Pa koe tūkunga e nau no whona kai ke lama ke nau kau whakataha i ha mea. Nā nau nofo vāma mao pe, nā nau whekolo aki pe. Lau he whahinga koe ko sentai reia, lau he whahinga koe ko ke mautolo e kakaina e whaikia e Talafo'ou e o tuanga. Mea whai mai o au ke ves tātolu, tala mai, ka iono poni, ia klaisi isu, ko ki mautolo na e mama o muane whakauwhi aki, ai tata au kalaisi. Nau tau tui e ka ngā karistiane, ko e tā puaki ia, pia mo e whakakoloa, ko hanga e sisu o whakakakato aki, pia ne whakauwhi aki a ginau tolu nai mama o. Ko i kai ha kei muri, o ko i kai ha kei au nofo, pa hanga e i piserini o whakaari mai e whekau e ua. Ko e ne tala mai, pai koe kau muri ki mou tolu pa koe ka au nofo, ka oku mou kolo taha mo e whahinga tapu. Tako hono wā tala mai, oku mou ihe famili o e otua. Oku i kai ke tau kei muri, ka oku nau kolo taha mo e whahinga tapu. Oku hanga e apostolo o whakapapaui, ke ki kainga lotu koe ni ai whahinga tūkunga, pia mo iku anga i mea te nau au ki ai. Ko nau tāpua ki e, ko hoko mai a sisu, o li ringi hono tāta a ke whakauwhi ia nai mama o. Pe kai ke ngata he talaufa ko ianka ko au ki a tuunga. Ko tānge apostolo, o ku mou kolo taha, pia mo i whahinga tapu. Kapau te tau whehu i ko whekoa ai kolo tapu. Pamone more pe o ku māloko ku lawe i, ko sia tau tai o ku iai ai wheitu ai ku i ko kolo tapu. Pe hange ko e pe, ko e kolo ia pe ko e potu ia, o ku whai ai hono olo whakaosi, o e tangata whai whekau, pe ane hopo atu ki tua. Ne hoko ko e whoinga hau, kua olo pa ko e whoinga hau ko mateu teu. Ka koe kolo tapu o whai ki ai e tala noa ai potu tohi o ahoni. O kui kai ke iai ha kolo tapu ia. Koe ka kai au nau e kolo tapu o kui kai ke tuu ia i maamani. O kui kai koe kolo tapu o kui tuu ia i maamani. E kau ngā karistiane. Koe kolo tapu e utala mai e si one taha whawe e si ua i api o ku tamai o ku lahi a nofu a ngā ai. O alo teu api mo ki mou tolu, panga hiria teu toi foki mai ke maua ki mou tolu. Koe kolo tapu ia. Kolo ia u whai ki ai a e tau whainga. Kolo ia u whai ki ai e tau whakanau na u. Whai ki ai e tau whono ngā. Pea ka whai ange. Koe kai ke tau inasi i he kolo tapu. Pea ku hoko koe whakaloloma. E tau whono ngā mo, e tau whai e lotu i he kauwai o taimi. E kau ngā karistiani. Maui ngā au pito,
ke tau hanga o whakapapau i he kauai o taimi, e tau whanonga mo e tau mo'ui, o kuiai e tau amana ki le rei, ki he kolo tapu. Kolo ia te tau iai, whakataha ai pa mo tau eiki. Kolo ia e iai, ai kau iku nā. Kolo ia e iai, ai kakaina nau loto tō. Hange koe ngāhi whakakoloa ku whai hono tala noai. Historia o e tangatani nei kai pūri. E kau ngā Karistiani. E kai ki ngā tāi, e nau i he kolo tapu, tala mai, nau kau ki he whamiri o tua. Whawhetai la ki eiki. He kai whaiwhaiange e tau whanonga, he kai whaiwhaiange e tau pirikimi e kau wai o taimi, pa iai ha taimi ko whakahoko mai. Koe ki mo tua koeni, koe ki mo tua tua, ka kuo kau ia he whamiri o e tui, more more, hu whangai whatapu. Pe kua kau i he royal family, i kai. Te tau kei nofo pe, iai pe ho tau ngata anga, te tau kei whai pe ho tau whatongi anga, te tau kei nofo pe i ho tau laini. Hei kai whai ange pa iai ha taimi ia, ko o mai ha pu i misi tā, o e whare o ene awhio, pe koe whamili o ene awhio, ko kau mai haki i moto ai, ko kau ai. Malo wha moone wha hua koe kau kawa Tonga. Nā anga whē, ho o takai holoka ke alaka o kau mai he i misi tā koe. Kai ke ka kohono mahu i ngā ia. Koe pure anga o tua, koe whamili o tua, koe mea whakafoi tui pe ia a au, kau ngā Karistiani. Koe haa o whiri, koe haa tenga te ke tō he aho ni, te ke utu, te ke ihe apiko ia, te ke kau i kolo tapu, te ke kau he whamili o tua. Tau toi koe ahoni, ta alo mai e he loni. Whaiwhikau Pohiva tui ane toa. Ko tau e tau lerei, ko lava i whakapue. Ko i kolo tapu au. Ko kau au he whamiri fo'ou, whakamore au i tau ka mai whanau. Ko whamiri e, ko tata alo ati ai. Ko tuange au, ko kau au he whamiri fo'ou. Ko whamiri fo'ou, ko whamiri o tua. Mai whiwheka. Maukakawa. Malo e te utangata. Malo e tauhita marirei. O ku pore. Ai whonua. Pore a siasi. Kau mai whamiri. He te utangata nā mong whai. Nā ne whalu te ai kawhai tolu i mo ui. Sino atamai mo ui ono lau maari e. Nā ne to. Nā ne kaho ai wha i kawe i koura. Ai mo ui ai Tonga. Ahoni kuo ne tatau mai. Mai whiwheka kui ai hoku whamiri fo oku. O kau au he whamiri o tua. Pai ahoni tau whakamo oni ko toa. Ki he toa he loni. Whahinga kau ani. Ane pō. Tō e uhane pō upehe. Oi, whakapō. E whewhe ahoni. Lere mai peo lepa mea lere i tua he. Alu pe taimi. Moi matafi atu e loa. Whawhetai eiki. Kai pūri. Ai pekia e kakai. Nā nau ofa ki hea whiona. Pohiva ku. Whiwhao si aki ai talamonu atu. Ai kāinga lotu pe mei nusi la. Ai nau whiakau ngā mamahi. Ko hui koe wholau.
tawangi ke o toa ke toka i hanonga mo fie maari e. Na ke hoko ngā ue, koe pula mo ui, i family mo siasi. Amen. Wholowola himi e whakaosia ki ai whianga o pongpongini. Whihu i e puna ke koe ni pe te ta iai. Tari whakafoi tui pe ia a au. E ai hahu isa ni mange au wofulu e himi ni maua noa. E ai hahu i he matapa teke iai pe te iai. Whai o au he malolo anga teke iai pe te iai. Whai o taka he kolo tapu. Hui mahafu o tuku ai tau. Nofo o Fakafo'ou he hau. Teke iai, peteu iai. Taha e whai teke iai peteu iai. Koe kau helo o atona i teke iai peteu iai. Whai ai ai sivi he taulelei. Anga kotoa o e ngā weheni. Toki whai ange e whakapare i. Teke iai peteu iai. More te ulau atu ai tolu, pia moe wha, tau toki hiwa mai pe he wha o e ko ngā. Whanongo tokanga ki he whekau o talanoa, o talaloto kei ai puna ke he vesi hono tolu. Ani kakai te nau tuu i tua teke iai pe teu iai. Tala mei loto ke alu mua teke iai pe teu iai. Ko tāpuni ai matapa, ko kamata e katoa ngā. Ko e tō mui e kai lava. Teke iai, peteu iai, vesi whakaosi, e ai ilangi ha futa kanga, teke iai, peteu iai. Whai ki vai ola ho nau whawhanga, teke iai, peteu iai. Oi ai monu te nau tofanga, tauhi hela bi o Tangata. Holo kotoa ho nau loi mata, teke iai, peteu iai. Oh,
tau lotu. O tua mafi mo Tangata. Ai Afiona ko tua pētā ne whaatupu. Ke whaigai e mau lotu, pia whaigai e mau hu. Tala mai e palofita, ka whaiwhai pa mau tuku koe si Jehova. Hei kai pia hei kai ha mau doi o tua. Mau whakatata mai e whiaf koeni. O kui kai ko Aofia Aho he mau whanonga mo he mau pirikimi o whai taimi. Whawtai o mau kei māta ia. Ai mafi mo langi pia mo ngei au e Afiona. He o ku ke mafi ke langa hake. O ku ke mafi ke holo ki hifo. O ku ke mafi ke whokotu. Pia koho mafi pe ke veteki. Ke mafi ke whoaki. Pia koho mafi e ke toi to'o. Ka te mau kei lea whakatape mo I pēteri ake. Te mau kei malo ia pe hua whausi o wā. Ke whai pe ke taingata. Ta mai au ko pūri. Ai wheitu lā koe ni pa mohono whikau. Mau he ni koe hui ko ho se wāniti. Na neongo kua tangi lau aitu. Ai api ko tutolu pia tau. Ia sifa whata. A mau ka kala pa mono kāinga. Kai tau mai a e ai hata hai tu. Ki he mafi o e Afiona. O ku kei sātai bea sātai. O ku teki ke riwaia. Ma whawhitai pe ko e whainga maari ena ke whuaki mai ki he o se wāni tini. Pena ne hoko ko e hose pāniti ki he waifi. Nā ne hoko ko e tamai ki he whānau. Nā ne hoko ko e kui ki he whangamakopuna. Nā ne hoko ko e tua ngāne ki he tua whāwhine. Nā ne hoko ko e toko ua ki hono whatao kete. Paka ki ngā tāiga nā ne hoko ko e tamai ki he whanua. Nā ne hoko ko e se wāniti ai Afiona. Aho ni ko ne hui mahafu. Ko ne tata alo mai. Tukuangi au. O wana mou puke au. Whoki au ki Tongatapu. Te alo au ki ku whamiri fo ou. Ke whamiri oi o tua. Tō me mua ke mau tangiloi mata he koe kakano pe ki mau tolu. Kai tau mai aku i ai hahano. Tau mai aku i ai halau ngai taha. Ki he pure mao ni oni ai Afiona. Whawhitai be he koloa nai whau mai he se wāniti koini. Lawe ai e whonua ai whamiri pe mo e lotu lelei ai Afiona. Mau whatawange ke hoko ai koloani. Ko ha koloa ke mau turi. Pea mau puke ki ai lolotonga e mau whanonga i taimi. Lawa ke mau au sia. Ai tau mua pe mo e kolo ko whaigi ai e mau viso ne. Ai kolo ko teu e he Afiona. Mai ka kai ko nau i kuna. Kolo nai whehu ia. E apostolo pe me motu maka i pāti mo si. Ko hai ko ai fuka kai ku nau kofu hine i nāna. Ai ka kai pe ia ne whoho nau ko fua whakaine hina i he tātā o e lami. O mau lote o tua ke Afiona. Si tāpua ki mai a e whehu iangani. Lau houa pe mau mamai pe mo se wani ti. O mau tūka kato atu. Lau ana tūla. Si ngāhi whatongia kotoa ke whakakato. Eiki o mau momoi atu ki he Afiona. Kai pūri ho mau ngata anga. Kai pūri he mea o mau lava. Whawhitai kui ai hao tua. Tala mai he puna ke.
tahai tū he aho ko wihi ko sisu pe. A tahai kau he mau apisia ko koi pe sisu. Mau lotu ke a Fiona, whanonga. Pake whakapulupulu ake e fia maria e a Fiona. Si lotware ui tauka mai whanau. Pehe ki ongo family. Whakatoa lotu me moi hu. Mau kore kotoa eni o fōantu he wapau aloko sisu. Kako mau whakamo ui. Vausi, pia koe kresa tau iki o si suklaisi, o whalahi ai o tua ko ia tau tamai, whio ia lau maari maa ni o ni. O malu mai aho mu alo wha, liringi ai lolo i nonga amu i whia maari e, i he loto whare o i family. O na hiri, ai whaipeke tangata. Amen. Mua ho toka Eiki Palemia Malolo. Pohiva tu ane toa. E tuke uhala tua tuhe ha whamalo. Ta mua ia tau kakari ni keheni. Ai ampastoa si aina. Pia moe High Commissioner Britannia. Ta moe High Commissioner Australia. Just on behalf of this family, I want to respond to say a few words. Thank you very much for your time to come share with us during the hard time. Thank you very much for your coming. Whamalo tu kau whaiwhikau. Mahalo pita lava. Ai ngai whatongi a lotu e aho koeni. Kolo ia. Ai ui tau kau mai whahu. E tuku tāpuaki ko mou whai. Nau ala tāmaki a natula, hawa ke fo, au lau tāpua ke ahoni, toi pē ki hoa si, ka tau māwai, ka mo se wani te ai otua. Whamalo atu he lotu, oa nā tuku e tau lotu, o whamalo atu. Tau hiwa pē ka tuha whai lotu, tau lotu pē. Ka tau taimi ko taha wā tuku kehe e pure a natula. E pure a natula he tau lue luka ni. Ka au peki he taha whainga maari ka taha ia. Tau ka mata ne tau malae. He taha wā whakaheke heka he taha malo au pita. Tuke uhu whangat. Kai hungalu o pe atu. Ai whamalo. Wahai whiwhek. Koe peki mea tāko whie whamanatu atu. Koe Palemia nou tahaeni I hota kuanga. Koe ngau e nane whai, koe ni mamea, pia koe aonga. Nane whai ai lotu au kai. I he ne whakaukau, ke whakaurunganga I ehe lotu,
ai mo i whakapolitika le. Koe maria ia e aho ko tu mo ngai a ko ni. Pea ko whamalo atu. I he tauhi tama lelei ko mau inasi ai. Moni pe ai ne ki himi whalaulau loto ai. Tala ia ho kalauni pea vai ho sino he a kau. Lahi ai mamahi o mo ui. Kana ake ki taki pe mea aku. Si toto ne luluku aki ai potu tapu o e langi. O ku ne hufe ki nai ai anga halafua pe. Koe tala maunga o ngai a hako eni. Tamai e he whaiwhekau koe toke tā. Palemia Malolo Tonga. Ko tau pore anga koe pekia mo e toi tua kalaisi. Koe Pohiri to e tau pore anga mi ai. Ka tau alu ki whare lotu, alu ka kato. E wahai whewheka. Whamalo atu e whainga mari e ko ina sai ha koe ni. Tau anga pepe mo tua mafi. Ke ne tāwani aki tau tolo e mai alalo e ne o wha. Ke tau wau sia ai tāpua ki whakautua o kolo tapu o tau talanoa ke hea koe ni. Te verewa e malanga, tua o whātu. Mamalatu whawikau. Te whamanatu mai koe ngahi mea. Te uhoi e mo ui ai pekia. Ai e ne whakaosi mai aki ne Talatuku. E ne pehe mai whaiwhekau. Hai koe rea koe whawhala sisu ke ne kau ako. Ka kumau ofa ia te au, pa mou whai ko ngahi whekau. Ko tui pe koe whekau mahu inga ia. Tuku mai e Pohiva. Ke tau whanonga moia he toenga atu tau mo ui. Malo o pita whakamanatu. O whātu. Whawhita, malo. Awaka kato ia ai whailotu ai whiohianga mo ui fo ia kalaisi. Whaifkau na ne whakahoko. Ai lotu ko whaifkau kawa moa. Ko e taki ia o e whiohianga mo ia kalaisi i New Zealand. I e lotongani whoki. O ku mea heni e kau talawhekau lahi, Britania, New Zealand, pea mo Australia. Kai pehe ke ampastoa China. Koe kau Fakafofonga whakatiplometika ia. Kunau mea atu ki whare i he taimini. O tuku ai nau ngahi pare. Pea mo e whakaapa whakaosi. E nau whakaapa whakaosi. Ki he mo ngai tangata. Ko nau kaunga ngā ue. I he waha whenofi, whatipilometika o Tonga. Pea mo waha pureanga. Iyo. Tau tui pehe kai ke ngalo ia. I he kau talawhekau lahi, kau mai ampastoa siaina. Ai mo ngai tangata. Ka koe Eiki Palemia Malolo o Tonga. Whaiwhekau toke tā Pohiva tui ane toa. Taimini whoku mea mai e taine princessi. E risiwa tau ki one tuku wahai. Kau I hono whakalangi. Oi mea whakaeiki koe ni oi whaiwhekau. Toke tā Pohiva tui ane toa. Kei whare pe whoke taimini e kau talawhekau lahi. Whai e nau whakaapa whakaos. Ki he pekia. Aku iai pia mo hena tui ane toa ka uitou. Whai e whakawhikiti ngaki. Ki kau taki o e ngai whanua whakatipilometika ku nau. Nau e whakataha pia mo e pure anga Tonga I Tongani. E he ahoni. Nau lawa atu mo nau kaunga ue. O whakatoka ai nau ngahi pare. O whai ai wheilo aki. E mo e pekia. I elo tonga ni uku hiwe hiwa pe. Ai kainga lotu whiohi anga mo I fo'ou ia kalaisi.
E tēni ti. Kai whakahoko ai whilo aki pa mo e tatau. Ai kau Fakafofonga. Oi ngahi pureanga muri. Me atu pa mo lo tangi o wao nuka. Ki loto ke whai ai whilo aki. Pea mo Eiki Palemia Malolo. Moimoi atu ai. Ai Eiki Minista Paanga Malolo. Te vita lawe mau. Kau ma ai Eiki mau tofia. Oi koloni. Ko lawaki. Anga mena ku lawe kia ia ni afi. Whai teunga ai api ko Houmaniutao. I he kakala hingoa, bea mo i kakala iloa. Ai tautu ua ai apini. Ke whakamooni. Ai ola ai ne ngā we. I he pureanga o tupou pia mo hou eiki. Programa whoke a honi. Koe taimi taha ho ata. E kamatai ai malanga whaka eiki. Koe malanga tuku ia. Koe Eiki Palemia Malolo. Kahiria i tō whai hono whaha ere. Ki mala e ko utuangiangi, ki whangatulolo, ki makaunga he lotu. O toka ai hou eiki. Toka ai alofifine o Moimoi. Kauma e kau holo mua. Ngā nau kini mai. Ai fu maka ko makaunga he lotu. Io. Koe talanoa ia i tohi. Koe maka na e whakatare i. Ko hoko ia he ahoni koe maka tau olunga. Koe huinga ia ai makaunga he lotu. Ka moe talanoa historia kia Moimoi. Koe alo o lau Tonga. Ane fuafua mea mai. Ono fo'i. Ai konga kere. Whangatū lolo ba moe esiko na bauano. Kere ia e whaaha ere atu kia i a Pohiva tio ne toa ai ahoni. Whakakakato ai tanu e mea whaeiki. Lotonga inu kei mea pe e kau Talafo'ou la. O e ngahi whanua o naungau e whakataha pia moe pureanga Tonga. Moimoi. O te kai ke ngofua ke whai e whiloa ki ta moe pekia. Ko kau minista pe, ko mo kau ampastoa na whakaata. Ko tau whiloa ki e toki whai he tahaua. Mo katak Moimoi. Mo la waki pe. Ko te ospe koe na la waki te tau toki whai whiloa ki he tahaua. Ko Moimoi atu. Nak pehe ko whiwhi manako ikai. Ke huma e mātua koe ni ka Moimoi e rewa. Tau kātaki, tau toki wheloa ki he tahaua, ka tau hiwa atu pe malo au pitu. Koe talawhanonongo ia a waha i whewheka. Koe kau ulumotu aia o e mea whaekini, pa me he loto whare o waha i. Koe ni ko
me atu ai kau talafikau lahi ki he nau mea rere kua lava a e nau wheiloaki. Pea moe nau salute whakaos ki he Eiki Palemia Malolo Tonga. Nā nau whengau e aki o whakawhehoko taki. Ai ngahi afo koula ahano tanumaki. O i wāwhei nofi pia moe ekonomika o i pureanga o Tonga. Whawhitai, a honi nau toi manatua mai. Ai Fakafofonga o i Eiki Palemia Malolo Pohiva tuene toa. Nau lava mai. Whai ai wheiloaki whaosi pia moe tata alo. Te nau kei hoko atu pe ai whaifatongi ai Tonga. Ko uhi ko e kahau o e whonuani. I o ko aho ane a whi. I ono aho nai au kau mai ai ngahi pure angalalahi. Au kau mai ai ngahi pure anga hau. Ka koe wholofola pia mai tupou ulua ki. Ai ngahi pure angalalahi. Mou takitaha kumi pe ha mou tuanaki. He ke iunga pe a Tonga ia. Ki he orive tuholo aki. Whawhitai koe a honi. Oku ke iunga pe a Tonga ki he orive tuholo aki. Ka kui tongani. Ko tau ngahi tokoni ofi. Ko kau talafikau lahi. Ko kau Fakafofonga. Ko ngahi whanua muri. E nau whai hono tokonia. Mo whakamaanu a e tau ekonomika. Nolo tongai whauki hiwa pe. Ai whohi anga mo i whou ia kalaisi ka mai kainga o whāpea mo i whamiri. Tari ai ke hoko to tonu. Pamone pe kainga. Na ku ngari whakahoasi mo tolu. Ko taimi taha ku mea mai tamapiri nisi kalauni. O whai e tau whilo aki. Tau tau kamata tau malanga ia. O tau ki tai loa pe ko ni ke tamapiri nisi ke mea mai. Malo pita. Sure.
I e lolo tongani foki ku lava atu ai kau whaiwhikau Pohiva tōne toa ki loto. Kau whaiwhikau katoa e ni e whiohianga. O e Moimoi ia kalaisi. Kei ngata bei tongani, ka ku lava mai pa mo e kau whaiwhikau pa me i tua pureanga. Ke whai a e lulu whakaosi. Pea mo e whaiwhikau. Tongatapu Pohiva tōne toa. Kei hiwa pe ai wanawanai ki atu pe ai reo o e kai ngā lotu Moimoi ia kalaisi. Ka mai ka kai ngā ofa. Family. Ko nau tālolo i he api Houmaniutao. O whai ai whakaapa. Whaosi. Toi benai ha hou ai taha mo e konga me heni. Pea kamata rewa ai malanga whakaeiki. Koe malanga whakamāwaia o e mea whakaeiki. E lolo tongani ko me ala waki heni. Ko e eiki mautofi ia o Talafo'ou. Ko e kere ia o kutu ai Houmaniutao. Ko e api goini Houmaniutao. Ko e api mea anga ia o e Eiki Palemia Malolo. Kei whahako pe ai whiloaki a kau whaifkau. Tangata malanga o e ahoni. Ko e takia o e whiohianga Moimoi ia kalasi. O whaifkau me tu sela takapuna puku. Kune mea heni pe mo e toenga o e kau whaifkau. Ana yange te utoki lawe atu. Ki he polokalama o e ouau malanga tuku o Pohiva tuene toa. Ka koe tangata malanga o e ahoni. Tene whai ai tāla tuku. O e helo koeni pa mo i mounga i tangata koeni. I he family whanua pa mo i siasi. E whahoko ai malanga. I whaiwhikau me tui sela takapuna puku. Lo i mata ia apito ai kau Tangata'eiki whaifkau. E nau whoki mei whare mo i whiloaki o ku whai. Ki he whaifkau o ne toka. I he api wharenga mamahi. Mea whoki he ni pia mo e taine prinsesi e risiva tau ki o ne toku wahai. Ni mea mai ke kau he whakalangi whaos. Ki
Kia Pohiva tuene toa. Io. Rangi koe ngahi rea ne tau whanongoa ane nai. Koe whare o waha i. Ko tanu honau whakatalu-talu. Hanau katoa ki he lotu. Yeah.
Kawa peha mo mea. Whidei keni ku whakatua mai keni ko e whakahako mai, whakahako atu. Ko te pire ko ata. Mo tol ka minista mo ka whai whikau, mo tol ka toa pe. O whemau ha whakamamalo ko ata e he taimini. O kataki o whakaonga ia nge teu e whamiri. Ka mo toki mea mai. Malo o pito. Taimini ko mea mai Eiki no pere wahai. Pohiva mo mea hake ki heo whakaonga e ofa e whamiri. Mo toko maha ko atu. Ngo me nau lawi kai ane a whi ko Eiki no pere wahai ko e ulumotu aia. Ko e whamiri koe ni o kukau ki ai. Whaifikau, toke tā Pohiva, tui o ne toa. Mo mea hake ki heo whakaonga e ofa e whamiri. O si mau mai te pile me he mo me hake. Ka minista, o whaifikau. Kei wanawana iki pere o ai whiohi anga Moimoi ia kalaisi. Mole te whaoa ui ku halo fia kai a koe par no fi maha mea ke nau kai. O tang pe kia i a tā pe e whahalotu pe a tā pe ku pongosia me toko ni e ku mau i he. Ke tau lotu o tuang ma whamalo he mea kotoa pe. Tāpua ki aki ai whiwi angani o ke whakoloa aki ai whawhia ku mau whai ke te hina koeni. Ngā lotu he kuai pēa e teu e whanau. Ko mea toko ni koe oho whanonga pēo whanonga e koeni. Tāpu ki na mai whakaiwi aki mau tolu. Whakakato ake ngai whatongi au toi. Wafa aloko si suklaisi mau whamo ui. Amen.
Koe kelesi mo i whalau maari e o au kai. Hange koe whakamatala o tau malanga i a honi. Oku i kai mo ui e tangata e maape. Ka i e ngai wholofola tonu ai otua. Koe au kai koe tau komivi. Mātua ki whakatamala, mo loto la vea. O tau tafoki ki a Sihova. Kene hifua tāpua ki mā tonga katoa. A tonga whakaof, o kune tua aki a Sihova. Pea kau he tau mea katoa. Koe kumpalani mo loto ia tau whahau tu pōulu aki. Nāne tuku whanua aki a tonga, ki o tua maf. I tahawau toluhiwa, i pōon, i wawaulahi. Pea ene Aofia Falealea o Tonga, i Aofia Novemba tahawau whitunima, nāne whakaha i ai, ene tōnga mo ui whakatau ki lalo, mo whakasewani ti, ene tō wholofola o pehe. Oku mō mea i, oku i kai, ke u wha pore i e te au. Ka iai ha mea, kua ulawa i tongani, koe kaua e otua moau. He koe e fupe au, kua whinangalo e otua ki langa hake a tongani, pia tōke e te ia ai koloria kotoa pē. Pia koe ni hoka inga, kou tōke e te mou tolu, ai anga hokuloto. Oku i e te mou tolu, ai lelei, ai whanuani. E tau ki Falealeani. Ai monu ia, mo mala ia a Tonga. Ofa ke kaua Eiki Moimoi, mo whakahino, mo tokoni i ag mautolu, i o mo ngā weni. Eksea, koe mea ia, nei whiri ai he motuani, mo pure anga, ke whakahok, ai lot au kai whakafonua. Me tau ko o si, pe uki, mo whakawhea ngai sesi, mo kau karistiane o tongani, ke tau lot, mo hufia, a ene a fio, mo e pure anga. Kai pehe ke Falealea o Tonga. Ke hoko e mau langa whanua, koe monu ia anga o Tonga. Hoi kai koe mala ia anga. I langi mama o e ulaki whaa. Koe mama whakaotua, o tau hoko ai, koe mama, moe māsima o tau whanua. O pukema, ai Talafo'ou ngale lei taha, o tau whanua, pia whakotua ia eta moto, koe o tua motonga ko tatofi. Moe ta fuka au kei viringia, lanu maa, moe lanu whei lau, o kalaisi mohono Tongatapu. Pea moe ta konistu tone kua uho ake e Tongatapu. O tau loto taha, he nofu whakaha aka inga, moe fat family, he lotu moe ako, o uho, i e whalala o tua. O kutola ia kautui o tua, ake peho nau ata mai. Kai te ki whakataho nau loto, ki e tāke kina, a lau maari e maanioni. Pea koe whakamasiwa lahia. Ka huu ki Falealea, haka kai, whalala pe ki honau poto whakaata mai. Ata pe, kai ha poto, mua mama whakautua, koe puta longo ape, me koto tuki matang. Koe uki, a kingi tupou ano, pea koe ku uki ia ki Tongatapu laki, oa ki Tongatapu hongo fulu. Pea ki ewa tātah, hapa i tahaua, mo taha tolu. Wawau taha whaa, taha nima mo taha ano. Pea mo niwa taha fitu, ke tau whiri whakapotopota. Ie wiki ma mafa pongpongina. Koe mo ko ia o ene a fio, ke tau whiri whakapotopota. Pea whiri mai hakakai, o mo pe a lotu mo ni ai whaawa ho toloto ke
pe tatake lau maari e maonyo ni, pe toki hoko at ki ai mateu teu whakaako lelei. Pe tene whanau i mai hataha, o nofo merino mohono family, pe nofo merino mohono kāinga. Koe what whanua ia e tupo uluaki, koe tō hou eiki moe kakai. Pea koe nau i Falealea, koe nau i whare pēta, i kai koe whare eua. Koe ola anga ia, langa whanua, ko mau whakahoko he time no, ko whakainasia ki mau tolu e otua, ki mau tataki ai whanua. Koe tukuangi e mau ngahi, whaike whakakolopo, ka mau whakapotapoto, o hiki hake e mau māma ke whunga puhafua, o Talafo'ou ki relei taha, ia loto, o mounga ki ai mate mātonga. Pe mau whakamomua ki mau tolu, koe loto whakasisu kalaisi ia, koe whilaulau ki mau tolu, ki mau ngāwe whakataha, ai fuma whai ko whaki mai e konistu tone, pia moki mau tolu, nā mau whiri ki mau tolu. O ko whakamalo atu eksea, kau whaiwhe kau pure hiva, me kau hiva ko toa pē. Te mau whakahoko a ngai hiva maari, pe ange ko ngai hiva ko tau whanau ki ai, i boni. O mau mea i pēa kāpneti, o mau ngāu whakasewa niti ai, koe mau malanga Falealea, o whakahoko i hea ko toa pē. O whenga pē ke whakahoko a ngai palau mesi ko toa pē, nā mau COVID-19 te a ki talu me wanoa tāhiwa. Koe langa whanua, he mo ui lelei, he hako lelei, laka hake e ngai kolo, tanu e ngai hala, langa whale, langa wafu, langa hala whakawakawa. Whakaiwia ngai businessi, mo e ngai langa family. He whaipe e fusi whanua, mo hika kai ki olunga. I lea au whakaofo, lea au vovo, koe wholofolo ai o doa, koe koto fufunga moui, i tau mawai, ai moui lo tolu o lahi au pito. Matawange mo ma, a tau whiri Falealea fia, melino, o taua taina, pea koe lea te fito pe, ho mo pure anga, he te whiri Falealea ua noa wa taha, koe ki he lelei taha, a ge loto, o mo ongaki, ai mate mātonga. O koutua whātu ka teki mō toro no katoa pē. Patolo watu. Kore atu ke hoa pia mo mea ho eiki. Koe ni ko whakahoko mai pia mei he loto whare pia mei he uitou. E ka mata rewa tau whiloa ki. Ka mata pe mei he ho eiki. Pea hoko atu ai pē. Mālo au pito. He taimini whoki ko whakaongo mai pia mea waha i whewheka. Pia mo weekend au tupau to. Koe ongo matapure whai whatongi aia. Ko whakata mai me he ulumotu a ka umai witou. Ke lawange ai hou eike whanua. Pa mo hou eike minista ko nau toki mea mai. Ka mā ki nau tolu ko tō pē ai kai. Ke ai wheiloa ki whaosi. Pa mo e tatau. Pea mo e whakaapa apa. Ki he helo ka koe mounga i tangata. I e poreanga o Tonga. Ka mā ai family. Pea mo e siasi isa na ngalo. Koe mounga i tangata o Tongatapu hongo fulu. Koe sika na e oma. E koe tangata na ne kau i he tau whengongo. Ke hoko koe taki o e whonua. Io. Na ne hoko koe Eiki Palemia o Tonga. Ahoni. Kone tatau mai ke whonua. Kua osi. Kua lawa.
honi i he apigo Moimoi hange ko lau ai rea Tonga. O ku holo pe misi ki he owawa. Tu laine ai kakai pia moe nau whakaholo ki whare. Ke whai ai whi loa ki whakaosi. Pia moe Eiki Palemia Malolo whaiwhikau. Tongatapu Pohiva tui o ne toa. Au kau mai ai kakai toko lahi au pito me ngahi whetu keke. Kau ai a tua pure anga. Ke whai ai whakamawai. I rei mini ko mea mai a hawea tui hate. A maa hono hoa. I kau whataha pia moe hou eki no pere o whonua. A maa kau minista. Siasi kau maa e family. Whakamawai, whakaosi. Pia moe sino o e pekia. Pohiva tui o ne toa. Ia, moni me lau ai himi ku hiva e kau hiva he taimini. Ko paubege fusia e taula. Pia whai ai wholaua. E kua lava ai pirikimi o ngosia ia o taimi. Mo nofoa. Nofoa ai whonua. Mo nofoa ai pure anga. Mo nofoa ai family. Mo nofoa ai waifi pia moe whanau. Mo nofoa ai siasi. Mo nofoa Tongatapu hongofulu. Kua osi, kua lava. Hoku whatongia i mama. Hio. Loi mata ia. Hai kakai ko tope ko nau hu ki whare mo whoki mai ki toa. Taha i mea wha eiki eni. Ma kehe atua e te wakai. Ki he loi mata ia pehe ai kakai. I he nau tuu laine. O whou ki whare ke whai ai wheiloaki. Pamo e salute whaos. Ki he toa. Hoi politikare. Nā kai ke ne pehe atu koi haa ai whakaaluma ki he lotu aukai. Ne puke ia ko ne e whinanga ki tataki aki ai pure anga o Tonga. Seuke. O tua mo Tonga ko hoku towhia. Koia ai siate wholau. Pore ai tamai o eiki. Ko sevaniti whai whatongia a ene awhio. Pia moe kakai o e whonuan. Lawe atu e taimini. Kei tō laine pe. Ai whokakai tō la. Kau atu ai whaifkau pitapua. Lava mai me Brisbane, Australia. Kama e tua te lavu. Reiti takawaha. Koe hoa ia e ulu tolu. Kau maa e kau tangata pa moe kau whewhine. Toko lahi au pito. Nau. Mea mai, au kau mai me ngai whetu keke. Ke whai ai salute. Whaos. Mea mai hawe atu hate, ko lawa in whei loaki. Pea mo whaifkau. Pohiva atu ane toa. Kea ke toi whai ha whei loaki ka mo Pohiva. Koe whanonongo e pia mea wahai whewheka. Ai whie mao e kakai ke nau whei loaki.
Pohi ko e polokalama e ahoni. Ngari ko e toi mite nima ke hoko ai taha. Ko e ne mea maia ai prinis kalauni, prinis tupoto. Ko e moa awaka ia, o e mea whakaeiki. O whai whikao. Pohiva te one toa. A tō uta heni hei tamapinis kalauni. Ko e ne kakato ia. Ai whatongia o i whiloa ki. Hoko atore ewa e polokalama. Ki he o au malanga. Malanga tuku o i peki a. Aia e tataki ia. E tangata malanga e honi. Whai whikau. Me tu i sela ngata puku. Ko e polokalama e ahoni. E kamata kia e hiwa kamata. Tataki pe he whiohi anga moifo'ou ia kalaisi. E ui ki he lotu, e whahokoi e whaiwhikau malakai vai vela. Ia he himi uluaki e lau atu ia e whaiwhikau whireti a whemui. E whahokoi e lotu e whaiwhikau whiriaki a manaki. Ko e resoni ulaki e lau ia e whaiwhikau kawa moa. Me mea Moimoi ia pia me inu sila. E hiwa whawahare soni. Whahoko peia he kauhiwa e whiohi anga moifou ia kalaisi. E tok whai e lau e re soni honoa. Pia mei he Fakafofonga o e koristu tuku. O e koristu puaga ko e korisi ko tupou. Kalama ia e lau rewa ai pio ka lafi o e pekia. Aia e tomu alau ai pio ka lafi pia mei he pure anga Tonga. Pia mei he Aofia Palemia. E hoko atu ai pio ka lafi pia mei he Falealea o Tonga. Pia toki whakakakato ai pio ka lafi. Pia mei he family. Te lau a himi hoko e whakatu e whaiwhikau isileri nau whahu. Hoko ai kia tau whanongo, kia tāla tuku, ai pekia i hano malangai e whaiwhikau me tui sela ngata puku. Ko e himi whaosi, e lau atu ia e whaiwhikau e penisa poloni ati. E tau ki keresi, e whaiwhikau me tui sela takapuna puku. Pea whakaosi aki, ai whasi whafonua. Ka lawa e malanga whakaeiki, malanga whakamawai o i pekia he ahoni. Pea toki whairewa a hano whakaha ere. Ki he mala e ko utuangiangi ki nau toka. Ki makaunga he lotu, isa. I lolo tongani ku ke i tūhalo aki pe ai whanonga ki whare ai kāinga o whā. Ke whai ai salute whakawas pia moi whilo aki. Pia moi pekia.
pepa ke mea mai ki tua kai ata atu. Ua toi tangi ai ka ke toki tanga pokupoko ki malae. Mahalo. Oh
I he lolo tonga ni foki kei wana iki pe reo ai whiohianga moifou ia kalaisi. Pea mei he te niti o e ofa. Lawe ea tuku me ahaini a Pilinishi. Kalani walu fotofiri. Ko e eiki mautofi ai au lapaha, pea ko e kololahi tahaia i e wāhenga. Ngā ue o Pohiva tuene toa i Tongatapu hongo fulu. Mea heni anō pere nuku. Kama havea tui hateu. Kama no pere wahai. O prinsesi Elisiva tau ki one tuku. Nau mea heni ke taritari. Kataha pe mo e family. Ha taimi e tuutai. Ai wakaloa pe mei e futoa ko hangai toka lau. Kako e tama Pilinishi tupou toa. Lava mai e tiutai taha pe mo e whanau e tofa pe mei he korisko tupou. Ke Fakafofonga mai e korisi tupua i he whiiloa ki. Korisi ni nai moui aki e Pohiva. Hake ko he talanoa meri e. Nei whai e whaifkau si mo te vea ane a whi. Ko e tauhi panga lahi e ni. Ai ako tutuku. Ai korisko tupou. A Pohiva tuene toa. Pea kai ke ngā loia i he ako lolo Tonga. Te fuaheni ai whanau ako tokolahi. Ka koe tiuta pene taha pia mo e ki whanau e toko wha. Kunau teu. Ke nau kau whakatahatu pia mo e toe ngai family ai whiiloa ki whakaosi. Pia mo e mea whakaeiki. Lawe atu he taimini ku mea mai a eiki no pere fohe. Tahaia e ho eiki no pere o e Falealea Tonga. Kako e Fakafofonga. O e no kau no pere pia mei he wahi whanua Tongatapu ki he Falealea o Tonga. Nau ia apito ai api ko Moimoi he ahoni. I kai whaalaua. Ai whaukakai toko la. Oku nau tālolo he ongo teniti e ua. Ai pehe ki he whare o whai ai ilo ka wā. Whai be ai hive hiva. O e taritari ia. Ai malanga whakaheke heka. O e mea whakaeiki. O e Eiki Palemia Malolo. I tai mini foki ko osi mau ai kau whaifkau. Kau whaifkau ai moifou ia kalaisi. Whiohianga moifou ia kalaisi. Ko nau ke whakakakato ho nau whatongia o e siasi. Pia mo e whiohianga moifou ia kalaisi. Taki e whaifkau. Me tui sela ngata puku. Kama kau whaifkau. Ko whiri ke nau kau i he whaifatongia o e ahoni. Whaifkau malakai vai vela. Whaifkau whireti a whemui. Whaifkau whoriaki a manaki. Whaifkau kawa moa. Whaifkau isileri nau whahu. Whaifkau e penisa poloniati. Whakataha. Ka mo e tangata malanga e aho. Whaifkau. Me tui sela takapuna puku. Ahoni kei holobe misi ki he owawa. Kei holobe kainga o wha. Angahi kupu whikau aki. Ai hou eige e whanua.
Unau, hei holo pe. Ke whaia e lulululu pe mo e wheiloa ki whaosi. Ki he tangata moonia. Moonia i ni ngāwe i he poreanga o Tonga. I he siasi, i he ngahi ako anga. Ka uma e whamiri pe mo Tongatapu hongofulu. He taimini ku mea mai. Ai eiki no pere, tama pere nisi. Kala ni walu fotofiri ka uma nohoa. Ma sela. Kala ni walu. Na mea atu ki whare. Ki whai ai whakawhekita. Pea mo e Eiki Palemia Malolo. Mea mai whok mo e whikau. Ka koe sketai lahia ai konferenisi. Ka koe pure ako ia ai korisko tupou. O Moimoi atu i he tua o ine whanau. Ka mo e tiuta kua whiri. Ke Fakafofonga i ai ako tupu a. Nau lawa atu ki loto. E whiloa ki. Ka mo e mounga i tangata. O e korisko tupou. Hio. Ko haloto o kumo'onia. Hataha o kumo'unga ki hono loto. Whewhe aho uha i pola taane. Ko e loto i Tonga ia. Na e whisi ki tua pia me i he lupe. Loto ia e Tonga. Kua toka one he ongo pore. Aho nia. Pia me api ako tupu a. Ko e nau moto. Ko e Tonga mo unga ki he loto. Kulawe ia tu ko mau mai pia mo e potunga o e polisi. Kama e pure polisi. O e apitanga polisi i mua. Kama e kau polisi. O e potunga o e. Ki whakakakato honau whatongia. Ki he pekia. Ka koe Eiki Minista Malolo. O e potunga o e polisi. Mea mai he daimini ai Eiki Minista o e Moi. 17 tau mo ua. Kai pehe ki he CEO Malolo o e potunga o e ako. Tangina skin. Tiu mai ai pure polisi o tanga polisi mua. Kau ma ai kau polisi wa manaki na whakatoka ai whukatonga. E taimisi i pe meheni ko whakahoko e whatongia ko ia. Toi koe repa pe, koe kei whakatatari. Ko hi koe mea mai e moa waka e aho koeni. Ko e wakaloa ia me i whangatapu. Mi e futoa ko hanga i toke lau. Tama ko tupoutoa ulukalala. Io ko kahau ia o Tonga. Amanaki ke ne mea mai.
whakatau mua tonu. Ai whanua pia mo i pureanga. E siasi pia mo i whamiri. Ai wahenga whiri Tongatapu hongo fulu ka maa. A ngahi kupu whikawaki kotoa pe. Whai ai whakamawai. Pia mo i tangata. Oi helo helo. Lava bege upe umoni e tala e puna ge. Oi helo helo eni o ha tu isapa. Iyo. Nakai gene tokanga. Ki whakaanga whakapolitikare. Kana ne tokanga bege langa e whanua. Nā ne tokanga bege ke rea e ne ngā ue. Iyo. Nā ne olunga ki he ne ngā ue. Ahoni. Ko ne tata alo mai. Kai olunga ia ki he whanau tama ai tangata. Mea mai he taimini ai Fakafofonga. O yongo niwa ka mai Fakafofonga o Tongatapu uluaki. He ni foki pia mo e kau Fakafofonga kehe. Pia me ngahi potungawe ai pure angang. Hange koe porokalama na aku whakahoha agai ane nai. Te tautoki tai marire. Iha tau whanongo ke ngahi pioka alafi ke kehe e tolu. Oe he o wau whamawai o ahoni. Koe pioka alafi pia mei he pure anga o Tonga. Pia mo e office Palemia. Koe pioka alafi pia mei he Falealea o Tonga. Pia mo e pioka alafi pia mei he family. He taimini uke i wana iki pe reo o e whiohi anga mo i fō i a kalaisi. Nau kau whakataha pia mo e ngai siasi kehe kotoa pe kua tālolo he api ko Moimoi. Whai pe ai hiwa ke whakatau lama ai teu o e malanga tuku. Oi Eiki Palemia Malolo, whaifkau toke tā Pohiva tuene toa. E tamini ku mea mai a Eiki Palemia, kau māho no hoa. Pia ku pumui mai ai a Paula ma. Nau mea atu ki whare, ki whai ai whailoaki pia mai Eiki Palemia Malolo. Io ko whai teunga ai api ko Moimoi. He kua nunu e kakala hingoa, pia nunu pia mo e kakala iloa. Ke whakahai e nau off. Pia mo yongo. Ai more kafa. Ki he pureanga o tupo ubia mo hou eiki. More kafa ini ki Tongatapu hongo fulu. Ko whenai ha taimi. E toi aluai ai foisika o tuu he tau kakapā. Pia me he wahenga whiri koini. Ka koe ahoni. Kua pore a tangatai whanua, ma mo e whewhine whanua, e wahenga whirini. Tongatapu hangonga fulu.
Hena ai ola ai kalofiama na e taalo. Io na e whai hono whakatoka ngai. Pea me futoa ko hangai toke lau. Ai futoa na e whakamaari pea me i palasi, ki palasi. Ko e futoa ia o e api Moimoi. Ia be ai hiwa na e whao e Eiki Palemia Pohiva tuane toa. Na e whakahingoa be e ne Pohiva. Ko e whakamaari ki palasi. Toa whakamaari ki palasi. Moimoi atu whoki ai Hoiki Minista i Eiki Palemia ki whare. Whai ai wheiloaki. Pea moi peki ang. Lolotonga ke mea bea tama prinisi. Kala ni walo photofilling. Kama di Marcela. Kama ai hoiki no pere. I he ka mua o tau waka he a hon. Ua tūlaki mai ai Falealea o Tonga. Pea moe teu ke nau tala whatongia whakaosi. Ki he me mipa Falealea o Tonga. Ko e pua toka ia une toka. Pea me i he tori ang. Mea mai foki e kau Tangata'eiki whaifkau. O e siasi we siriana tau ataina o Tonga. Whaifkau si mo te vea. Ka mai kau whaifkau e ni, ko nau Fakafofonga mai. Ai siasi lahi. Nau lava atu ki whare. O whai ai wheiloaki bea mo Pohiva. Taha foki ai tala noa maari e nai whai e whaifkau si mo te vea i e whai lotu ai siasi ue siriana tau ataina o Tonga neafi. Ai ne pehe ko e taha inia ai mātea ki ri oa. E tohi ia i he papa o e manatu. I he siasi ue siriana tau ataina o Tonga. Ku tokolaha ia kaulere. Kagu toko si ibe. Aki nau tolu. Oku nau tongi e tupe. Iyo. Ko Pohiva tuane toa. Na e ne tongi e tupe. Pena e tu taiki he ope ope. Lawe ia tupe ku ke i repa pe ai ongo pare me i tua. Ongo pare ai pure anga. Na mo e Falealea o Tonga. Ia ia Paula ma. He taimi a tongani, he taimini. O toe ai miniti e fitu. Ki e hokoto tonu ai taha ho atang.
Hange koe mea naku lawe kia ia ne nai. Koe hoko totonu ai taha, koe kamata ia ai malanga Whakaeiki. Malanga whakamawai. Oi Eiki Palemia Malolo. Whaifkau toke tā Pohiva tuene toa. Ke repa pepa moe pure polisi o apitanga polisi mua. Kau mai kau inispe kita. Kau saatini. Nau iheni he ahoni. E whakakakato. Ai oau o pure anga tongang. Ono whakatoka ai whukatongang. Ki he Eiki Palemia Malolo, whaifkau toke tā Pohiva tuene toa. Whe Moimoi kina apito ai kau polisi I hala pure anga. Koe uhi ko trafficking. Whe Moimoi kina apito ai hala pure anga. I ngahi mea rere lahi aupito. O nau whe turi I mai. Ke nau whanongo whaosi. I hatala tuku. Ai Eiki Palemia Malolo he aho koini. I tamini ko mea mai ai tama pirinisi. Pirinisi ata. Ia ko Moimoi mai ai Eiki no pere tui lake pa. O Fakafofonga Aho mai ki a pirinisi ata. Me ato ai tama pirinisi ata ki whare. Tui lake pa. Whai ai whailoa ki pa moe tatau whaos. Ki he tangata ku o lau kau ai kakai tola. Pore ai family. Pore ai siasi. Pore ai whanua pa moe pure angang. Pore ai family. Pea laukau mo teki whaiwai aho no wāhenga whiri. Aho ni I he apitanga mamahi. Apitanga mamahi Houmaniutao he ahoni. Lo nuku he ni e fukakai tolahi aupito. Lava bege upehe u lau I afe ai kakai. O nau tālolo I he apini. O whaibe ai hiva. Wana iki pe hona ure o. I wana iki pe hona ure o I he whakawheta. Ki langi tau poto. I he whoaki tangata. Koi whakakolo ai a maatonga. Whoaki tangata pa mai siasi. Whoaki tangata pa e whamiri. Whoaki tangata pa mai e wāhenga whiri. Ahoni. U tau lau monu be mo lau koloa. Nekai ke lava he sevanitini a hamea. Kana e tae ou ai kau mai a langi. O Fakafofonga mai ai mawhai whakai o tua. Ke ne tāke kina ai pure anga o Tonga. Ai pure anga e ne Aofia Aho pe moho Eiki. Lawa atu e whaifkau. Ni mei tolu ki whare. Whai e whiloa ki pia moe. Kau ngā ako. Korisi topua I korisi ko topou.
I he rolo tonga ni fōki o kukei hiva pe ai whiohi anga, mo i fōu ia kalaisi. Pea kei tō pe ai potongau e polisi, pea mo i kaungau o e Falealea o Tonga. Ko e tari. A mea mai, ai eiki whakalangi o e aho koini. Ka ko e tama pirinisi kalauni. Pirinisi tupoutoa ulu kalalang. Kei wana ike atu pe ai reo o e whahianga mui fōu ia kalaisi pe mei api Moimoi. A si longo pe ai fūkakai tō lahi kuna lauta i he apini. O e whakapapa whaosi ki he peke anga. I he tāmua
waka he ahoni ko mea ia e tama pirinisi ata. Pirinisi ka niu walu fotofili. Kaine prinsesi elisiva tau ki one tuku wahai. Nobere havea tu hateiho. Egi nobere wahai. Egi nobere fohe. Egi nobere nuku. Egi nobere tui lake pa. Kauma la wake. Ahonia i he aptanga mamahi. Ua hou e tsea. E kua mea mai ai tulu mafua ku kei atoa. Ke whakamooni. Oeni ai polo uto atoa momoho. Omi ke whakateunga aki ai api ko Moimoi. Whakawhetai. Whawhitai e mauporoa. O tua puaka ka mola waki. Whawhitai e mauporoa. Kai ko mea whao he historia. Ko ngā la hono tolu ne haere e kuni saote e kere kereni. Kene mea tonu. Kene awhio tonu. E mea whakaeiki e alofifine o manu matao ngō. Kane awhio ai ki e futoa whakamaari ki palasi. Toi whakamanatu mai he ongo Pirinisi ai historia hono haerea i kuni Charlotte ai toa whamaari ki palasi le ongo kua puri ai futoa ia i he ahoni whatonga be i whakatamaki whakanatu la. Nai hoko pea Pohiva tuane toa. I he lau ai whamiri me moe wahengani. Ko ia ai futoa whamaari ki palasi. Seu ke seu koe ahoni. Kua toka. Ai futoa ko whamaari ki palasi. Ko whenai ha taimi, e toi ai ha futoa e tuu. I he kere koe ni o maari e pō. Oi ui aki o ku whai pia me ia wahai whewheka. Koe whie mau ai kaumau. O mahalo ko koe kaumau na rotonga mohe. Oi tuofi hai ni ono whai ono ui aki. O kai be asi mai hata. Talahoto poto he aho lahi. Talahoto tangata he aho kakai. Palai mai au te pipiki ai. Laukau ai. E koe whanonga tau whaira me i taimi ki i tāni tī. Koe hiki tēni te me. Io, koe muna ia e kauhiwa he taimini. Hifo mai pe ha tāpo aki. Ke monu ia ai a Tonga monu ia. Ke monu ia ai a hono kakai. Ke monu ia ai a Pureanga o Tonga. Ke monu ia ai a Falealea o Tonga.
Pia mo e ka hau o e whanua. Whawhita. Talafo'ou ake pe e puna ke. E mō miniti whakaosi koe ni. I he taritari o ku whai, i he apitanga mamahi. Ke mea mai. Ai tama pirinisi, tupo to'o. Uruka lala. Kai kamata. Ai malanga, whakamāwai. Pia moe peki a Pohiva tuione toa. Apitanga mamahi he ahoni. I he api Moimoi. Ko hange hawasi ko fono koulau. Ai hou eiki sea. Ai mea mai ai onga prinisi ka mai hou iki no pere o fonua. Ka mai Eiki Palemia. Ka mai ni kau minista ba me kabineti. Kau Fakafofonga o Falealea o Tonga. Kau takilotu e siasi uesiliana Tongatapu o Tonga. Kama e siasi ku kau kiai e peki a whiohi anga Moimoi ia kalaisi. Pea me kau whaifika o tōla. Pea me ngahi funga waka keke. Kona u kātoa heni e api Houmaniutao. Whai whakapapa whakaosi. Whai ai whakapapa whakaosi. Ki he peki a. Koe toi uiaki e ku whai e wahai whewheka. Ki he kaumau. O whenau tolu ke nao mai o whai honau whatongia. Me alawa ki whataha mo e hou eiki. Kau kei whiu pe a wahai wheka hono ui ke nau tolu. Aho inu toton ke nau pore ai. He nau whanau tama. Ka ku hange ko nau ware he whai whatongia. O whai ngata ai ke nau hōki toa. Pea me i he whare whai kawa. Lawe atu he taimini. Ko tūta e wakaloa pia me i Tongatapu. Me futoa ko hanga i toke lau. Tama ko pinisi uru ka lala la waka tā. Isa. Ai tama pinisi. Tama. Ko pinisi tu potoa uru ka lala. Na mea whakataha mai. Pea mo prinsesi sinai takala. He taimini ko mea kotoa e hou eiki no pere pea mo hou eiki whanua. Kama ai tōta kotoa pe i he kere koini. Houmaniutao. He whai ai whakaapa ki he tuuta ai wakaloa pia me he futoa ko hanga i toke lau. Me atu ai tamapirinisi o whai ai whekita whakaosi. Pia mo i peki a. Whawhitai kei kapape lupe he taua. Kei viringia pe ai ta fuka. Kei malu pe mo e tala o vai matoka.
Pea ku kei hau malu, hau toka pe enia whanua. Koloa ka koha koloa. Ai whakawheta ia. E family. Ai tō uta hening. Ai tamapiri niskalauni. Whenga tangi ka tau teu e. Ka hoi niua pa ke hao tang hen. Taimini ko lawa atu ai ki matu ai tō tolu. Halawa ki whare. Ke whai ai teu whakaosi. Hoi mea whaeiki. Ko ne maumari e pe ai whatongia ko ia. Pea ko ne kamata ia ai o wau. Malanga. Whakaeiki. Oi mea whakaeiki. O whaiwhikau toke tā Pohiva tu e ne toa. Kua mea ai onga tamaiki. Pinista poto ka lala. Ka maa princess nai takala. Iona mea anga. Pe ka pirinisiata pa moe toe ngai hoi ki no pere o ine a fio. Kai whakakakato ai whatongia. Hoi mātua a Māori e pō. Ka lawa ia. He lawa tu rewa. Ai pure polisi. Oi apitanga polisi i mua. Ka maa ai kau polisi. Ke whakatoka ai Fukatonga. He whakatoka ai Fukatonga. I he pekia. Pea mo toko. Whakatoka ki ai pea mo e pare. Ku Moimoi mai. Mo e pare ia. Ai pureanga pea mo e pare ai Falealea. Ka kakato ai whatongia ko ia. Pea ko e ne kamata rewa ia. Ai o au malanga. Whakamāwai. Oi mea whaiki ki he ahoni. E tai mini foki ko lava atu ai toko tolu. Me potungai polisi. Ke whakatoka ai fuka oi pureanga Tonga. Paku Moimoi atu ai. Me atu ai a Eiki Palemia o Tonga. Pea mo ene pare. Ke whakatoka. Ki whare. Pea ka lawa ia koe ni tō kamata ia. A e tau malanga ki he ahoni. I tai minu si longa pe ai a pini. Ke i whakakakato ai whatongia. I whare ai kau polisi. Pene lawa ko ia. I toki mea tu rewa ai Eiki Palemia. O whakatoka. Ai pare ai pureanga Tonga. Pea Moimoi atu ai. Pea mo e pare me he Falealea Tonga. Hangi ko ia he whakalawe nai whai ane nai au pito. Nai si mea mai ai kau Talafo'ou lahi.
Ko ngahi whanua muri. Britania ka ma China. Australia ka ma New Zealand. O whakatoka ai nau ngahi pare. Pea moi whakaapa whakaosi. Ke Fakafofonga ho nau ngahi whanua. I he wā whakatipilo me tika. Pea moi pureanga Tonga. Kau mā a Eiki Palemia Malolo Tonga. Whaiwhikau Tongatapu Pohiva tuiane toa. Ki I whare pē he taimini. Ai kau polisi. He whakakakato nau whatongia. Ki he whukatonga. Hoku whakatoka ki he pekia. Honi ko nau laka mai na tolu ki toa I he taimini. Ka e mea ato ai Eiki Palemia. Tau atu e Paula ma. Ai pare, ai pureanga Tonga. Ko e whakapapa whakaosi ai pureanga. He Eiki Palemia Malolo Tonga. Mea mai e Eiki Palemia pe mei whare. E whakaokorewa ai pare no hoko ko e pare ia. O e Falealea o Tonga. Whakatoka mo ia. Ki whare. Pea koe ne lawa ia. Ai ngahi o au I whare. Kai kamata ai o au malanga whakamawai. Whaiwhikau Pohiva, Tongatapu Pohiva tuione toa. Fola mai, ai Eiki ko sisu, ko au pe ko toi tu pe Moimoi.
Ko ia au tui pikitai kia te au, ne ongo kua pe kia, ka tene mo uipe. Pea ilonga ai au mo ui mo tui pikitai kia te au, e kai au pito tene mate o tangata. He o kou ilo, o ku mo ui hoku koeri, pea tene tuo mai i he funga e fuki mui. Pea hiri hoku kiri, hono aunga pehe. Ka koi ai peha kakano, te umata ki ai aloha, ai a te umamata ki ai, o kune kau moau. Pea ko hoku ni mata, e sio ki ai o i kai koi kehe. Nai kai te whau, mo ki tau tolha mea ki mamani, ko hui foki ai kai te tau lava ke alu, mo ki tau tolha mo moi mea. Ko sihova, nane foki, pea ko sihova, kone to atu. Kai malo i ai pe, ai huafa o sihova. Amen. Polvolahimi e kamata ke feo i whakaosi. Whakamawai mo ni se vani ti. Ni mange au mo hiwanga fulu mao no himi mo mea ke tau hiwa. Ni ma hiwa o no. Si isu a fei tau lalo e si o kau piriti mi heni. Ko mau kapite ni ko e he kumi e whanua lelei. A fe mai a no fo mau. Kai ou a peke whakau. Kaumuri ki mautolu, ko sola mo vulangi pe o mama o he whanua totonu. Mau whakawawe pe ke au, ki o maunu whanga mau. Seu ke ka fotu mai ai kolo Jerusalem whakalangi. To oa pe ho maulo to, mau tae lata i mamani. O tangi ho maulau marie, ko apie, ko apie. Thank you.
Isu, ko koe ho mau whakaau. Tau whai ho mau e i. Tūku ke mau ongo i mau, ai mana he whanua lelei. Kai langa e mau whakaamu, a whete wau. Ke tau lortu. Ala ata mai he wani. Tap mo ho Aofia ko koe e mau tamai. Tapa mo eiki ko sisu kalaisi. Koia ho mau tau kete. Tap mo e lau maari e maa oni, koia ho mau tau kapo. Kai halatu uatu, ai whakahoha koni mei taimiki i tāni tina. E mau tuku ai pē ho koloria, mo e mau whakaapa-apa. Mo e mau tōki lalo e ao e Aofia. Ke whakaha, ko koe pē ho mau otua. Mau i heni, i ho atako e ni. Koe mau whakamāwae pē, he whakotūtū ai Aofia. Oku mau whakawhetai, mo e mau tuku ho koloria. Ko koe pēna ke hangau, ngāhui ki mau tōlu, pia mau tōko toa pē o angahala. Pia ko koe pēna ke toi omi ho alo. Kene hoko ko tangata, kene fua ko toa pē, e mau ngahi angahala. Pia ne talamai pē e ho alo, mei he korosi, ko osi. Ose mea ko toa pē, na e whihia ai, a atama uluaki, ko atama uaini, ko mau eiki ofa angaini, ko sisu kalaisi. Pea utunga pehe, ae, mea mai tama prinis kalauni, kai o maa ai, hou eiki no pere kunau mea atu, aku iheni bea moe, pare miamo, ka uminista, koe Fakafofonga pe, he koe tamai o eiki koe ni koe hanga whekau koe whoki atu, nane, ihe mea keke, he ni hono kaunga ako, ihe ni hono kaunga korisi, kaunga ngā ue, kaku o Fakafofonga atu, e mau whakawhetai, he ngā ue na ke whai tapu koe, i he tangata whakawhiawhia koe ni. Tamai, koe a whakawhiawhia eni. Neongo, o tō loi mata, o ui tōu mo e whamiri, hena anau maheni pē. Ka, koe whakawhiawhia, o i kai koe whoki, a Pohiva tui one toa ki kere, ne whoki tui ki api. Ke ostala mai pē, e whoki, ai kere ki kere, pia whoki ho mau lau maari e, ki he wani,
ko mau eiki ko sisu kalaisi. Ko whakawhia ia. Pero hako mai pe tangata koeni, ke mau hanga whakatoka ngai, ko mau taimi teu en. Ko ke ostala mai pe ho wholofola. Tau pe fitu ngofulu, os. Kalahi hoto ngu, te au pe o walu ngofulu. Au pe ni iho te au, kako mau hanga ki ho o afio. Ko koe o ke whai tūtū ni. Ko koe o ke to'o ai mo ui. Te koe mau mea ke whai, ke mau tōkanga ki ho mau eiki huhu i. Ke ne hanga tau kapo i ki mau tolu. Ke oa te mau nofo maa olunga i maa mani. Kai osi ko ia, kai ke mau wau ki he vani. A he vani, o a fio ai a sisu. Koe mau taritari eni, ke ne foki mai. Ke ne hanga fo tu, mo whaka mo ui, ka kai ko toa pe, ko falala ke a fiona. Mau whakawhetai atu. Fakafofonga atu ai whamiri e mau whakawhetai. He tauhina ke whai whekau ko eni. Ene teu, ke foki atu ki he a fiona. Ki he api, mo e kolo, ko tonaki he a fiona. Pero tau mo ki mau tolu. O mau kei i taimi. Ke mea i pe he hou eiki. Pe mo ki mau tolu. Koe kuonga whakaosi eni. Kui ai pe hono ngahi whaka ilonga. Bawe fetu utaki. Ngawe ake telefoni. Ngawe lahe mea lere. O se palofisai pe he Tongatapu. Hau ai pe ke whaitoko na tapu. Ko os tala pe ia e palofisai ai Tongatapu. Ke mau teu. Ke ome koe wha ilonga, ko mei ose mamania ko ni. Tongani ula, na e awe hosi, pe tapu moho a fio, ai ongo i tongani. Koe tai mini, wawe au pito, alue ai ongo. Alu he retio, alu he TV, ke mahino kai teki mau tolu, ku tata osi ai mamani. Pakoe a koe kai teki mau tolu, ke mau teu. E kai ka mau toi mea teu, ko mau eiki peko situ kalaisi. Ke omia ke ne pure. Ihe e mau mo ui. Kane hanga e ia o whaka ose mea ko toa pe. O mi mono lau maare ma oni kane nofo ia ki mau tolu. Ke mau ui biai. Ke whaiaki e mau ngā ue ki he afiona. O stala pe ho folofola. Ko e mau tauhi e mau pasowa, ko sisu kalaisi, tene hangai a whai e mau mea kotoa pe. Tene whai e mau mea tokoni, tene whai e mau mea inu, tene to'o e mahaki, tene ome mo ui fuoloa, pa tene hanga e ia, o au ke paanga, o omi pe ia e mau otua. O i kai ha mea e masivai, ai otua o mau lotu ki ai. O i kai ha mea e taha. Ka koho o afiope. Ko i mau tauhi, ai maa oni ai afiona. Io mau eiki ko sisu kalaisi. Tene whai e ia e mau me, oau. Peke aho, te mau hiki atuai me mo ui koe ni. Te mau nofo whakataha mo sisu i he wani. Pia mau toki whoki mai mo ia. Ke omi ho mau sino fo ou. Sino i kai ke toi mate. I kai ha toi mamahi. I kai ha toi mea ta. Ko sino kere pe eni. O mau feohi mo ia. Mau lotu pe. Ke hanga whai tāpoi kina mai e feohi o e hoa tāni. Tāpoi kina e Tangata'eiki whai whekau tene whakahoko ate wholofola. Na pe. Ke hanga whakatokanga ke o mau loto. Ke mau tau. Ke he mau pāsova. Ko mau eiki hui ko sisu kalaisi. Ko pāsova isi leri. Nai whai a kia ai toto i whangamanu mo whangalami. Ko pāsova a mau tolu, ko tātaa ia, o mau eiki ko sisu kalaisi. Nai hiriki a te ia, ai tō kupu mafi, o tua tau potu. Ane hanga e ia, o fua, ai hia ko toa pe mo kovi, ai whahinga e tangata. Tāpo kina mai, ai Pinis kalauni ka ai ho ek no pere he ke Palemia mo e kamunista
Kau Fakafofonga ngahi ako. Ta whaake kotoa pe. Te heke si ui tau. Te amoe. Ki whanau. Mau teu pe. Ko me hau e ki. Ke whakafoki atu ki mau tau. Kai ke mau uri whia. Kai ke mau mana wahe. Ko mate. O si kurai. O si mate a mate. Ko e mau. Nofo pe ki mau tau. Whakaongong. Ke taimi te ke take ki nai ki mau tau. Tāpui ki na mai wholofola. Mana ke mau whanongo ki ai. I he. Hoa tā koe ni. Koe mau lotu ia. Whaki koto atu ki mau tolu ke te koe i hoa koe ni. Ke o e pe langi mo klori au lau i kuonga pe ke tai ngata. Mau kora koto a ngai mea ni. Hua whau tisu kalai siko alo. Ka ko mau whakamo ui. Amen. Kopu pa me folfola maoni o na toa. E lau ko ulak le soni o e whakai ke he ka tau whai ke ne se vaniti a honi. Toia be me sa me ua fulma fitu. Sa me ua fitu. Ko si hova a hoku mama mo whakamo ui. Te umana wahe ki a hai. Ko si hova ai kolo o e kumo ui. Ko hai te teki ki ai. Ie unu mai, ie unu ki a te au, hakau whai kovi ke kai hoku kakano. Ai whai mai hoku kau whakamamahi, mo hoku ngahi whiri, nā nau humu, pea tō. Neongo e no fo i mai hako ngā kau, ko hoku loto e i kai mana mahe. Neongo e tuu ki a te au, ai tau na amuia te ufalala pe. Kua ukore mea si hova ha mea pe taha. Ke koia pe te ukumi ki ai. Ke unofo hi whare o si hova
I aho kotoa o e kumo ui. Ke siofi ai whakafoopa o e Eiki mo whakalaulau loto I hono palasi. He tēne fufu au I hono malu I he aho o e kovi. Tēne ufi ufi I he toitoi anga hono tēni ti. Ko e maka tēne hiki au ki ai. Amen. Koroa e wholofola, e lau, pa ngāwe anga e hoa tāni. Ko e uruake I pseri a pita, uruake vahe, pe te ulau ia me I hono tolu, ki hono hiva o e vesi.
Hataha e whakamalo ia. Pia koe o tua mo tamai au tau eiki ko sisu kalaisi. Aia i he lahi o ene meesi na ne whakatupu fo o ki tau tolu. Ke mau haa manaki o mo ui koe mea i he toi tuu a sisu me he pekia. Io ne mau haa tofia o kutai auha mo tae mere mo tae mai aia ko taofia i he vani mo moutolu. Aki moutolu o gure o hia he kāpui he mafi o e otua koe mea i he tui. Ke lawai ai whakamoui aia ko o si sauni ke whakae amai i he kuonga whakamui. Aia o kumou hakai langi tawai neongo ko whai nai i he taimini o kapau na i kai ala taofi. Ho mou whakamamahi fua no he mo ua i he ngahi ahi kehe. Ko uhia ke haho mou tui e ne lava ke tuu i he sivi. Aia koe mea mahu i ngange i he koula. Ai neongo koe mea auha ka auku ahi aki ia ai afi. Io ke haa ko ne lava ai whakamalo mo langi ia. Mo whakaapa ia i he whakapū mai e sisu kalaisi. Aia neongo ko te eki te mou mamata ki ai, ka o mou ofa ki ai. Aia ai i he taimini, neongo i kai te mou mamata ki ai, ka i ho mou tui ki ai, o mou hākai langi tau i he fia, i he kai marea aki, pe o whai i he vani. Ho mou mau ai mea, o kuhuu i ho mou tui, koe whakamoui, o mou lau maarie. Amen. O tau whawheta i he ne ofa, mo ne kelesi. Tapu ke hau e whanua, tamatui ko tupo ono, ta hene kuinu e taloni, na spau, whare ha moe ofo. Tapu ke polisi kalauni, tupo toa ukalala, pelinisiata, mo hau iko e whanua. Tapu ke kelekele iki o Maria Po. Tapu ke Eiki Palemia, o kawameliku, mo hau iki minista, o e kabineti. Tapu ke sea leo e Falealea, lotu i Lakepa, mo hau iki me mipa, o Falealea o Tonga. Tapu ke whaifekau me tui sela puku, mo halotu. Tapu ke awa haifefeka, mo hamatapule. Tapu ke whahu, ulumotua, mo whamiri, kai ata, ke whakahoko atu, ai whatongiana. Ofisio e Palemia, nuku alofa, tahavalo e peleri, wafe ua tolu. Kia hena ni fōu tu e netoa, mo whanau, api ko Houmaniutao, Talafo'ou, Tongatapu. O ko whakatulau atu ke hau o mananga, o ko au niu, me taunga motua. Io, ko te tuaanga o tai whare, ko ne tulungia. Pe mohavaka, ko hopopokia e ngai peau, taane o i wahanoa. Oi he whai fuoloa, ta koe mate ne pau. Puli ka venga kotoa i kai hatau mua e lau. Ka ne whawhana alangi mo vili atu peki mua, he koe kau matatari, tēnā wausi whanua. O tau tukpe ha whamalo ki loto tatau, ka koe tu i whakarewelewa, i he maa ni ne pule. Io, ko hoko mai a ui, tai to ere ia e o tua mafi, ki si onopo, Rev Tongatapu Pohiva tu ene toa, ko Palemia Malolo e pureanga ne afio, mo i otu Tonga. Ko lava pe aupe ne fua whatongia o skia belenga. O whai
utungaki ai fonua i koe ni pa mo kahau. O kuvaka au foke e whakapetaini, mo e whakahoko atu ai loto honga ia, ofa, mo e pikiu mai hoi kabinete o ene awhio mo e pureanga Tonga, he matangitaka ko ne tupangi ai whare o nofo taimi. Neongo koe mole lahi ni ke whamiri siasi mo e pureanga, ka kungalo kotoa ai mamahi i ene ngahi ngā aue, whahoko whatongia maongonga mo fisfis mua. Ukai e manatu ofa ki e fua whatongia tōnunga, Honorable Reverend Tongatapu Pohiva tu ene toa, i he lolotonga e taimina ne tōanga i he pureanga Tonga. I aha tolo sa anuari tahewa fitu hiva, na ni kamata whakahoko whatongia ai koe lakanga, koe a tita ako pe koe trainee government auditor. Hiria ni lava i lele ne whinga ako he malao e tauhitohi, professional accountancy. Koe whinga ako ni na whakahoko ia ki Nusila, i skolasipi na whakapanga he pureanga Nusila, o kamata me he tau tahiwa fitu tolu, na kakato he tau tahiwa fitu ono. Pena ne hoka tuai, pe koe ako ngā ue i ofisio e atita senale i o kalani i Nusila pe i he tau eua, ki mua pe ne whokmai ki tongani i ha tolu noa ti sema tahiwa fitu walu. I kamata pe o ne whakawhatongia na e fiskitua mai a ene ofa whonua, pe mo ene mateaki i hono whatongia pe kanoni aki, ene talangofua, he na ne taliangi mo loto veke ke whakahoko no whatongia, o whakatatau ki hono pioka alafi ngā ue whakapureanga. I aho wanoa siulai tahiwa balutolu na tālea e kabinete na whio, ke whakatō ia ke lakanga koe atita seniale, Auditor General pe koe pule ia ki e ofisio potu ngā ue atita o pureanga Tonga. Tahani masun ne tahiwa balfitu, ki maasio tahiwa balvalu na ne hoko ai koe sekretari o leo, ki e na whio, tau whautu po whaa ko ne unga whanua, Acting Private Secretary to His Majesty. Wakalake leo, i whataha tokoni ane awhio Acting Clerk to Privy Council i he ofisi palasi. Sanuari taiba hiwa tolu na ne whalawa tuai ki Belipoane Australia i he skolasipi ako tau eua, ke ne ako hono mataitohi Masters of Business in Accounting i he University Monash. Sanuari taiba hiwa ni mana ne lavali lea ne whinga ako pe ne whokmai o hoko atu ne whakawhatongia i hono lakanga a tita seniale. I haulaka siulai wafe mātolu, ki sune wafe mawha, na ne whakamoni ai i he contract i alea pau ngā ue, pe contract of employment o makatunga, i he tutuni me lao whau, ke ngāwe aki he kau ngāwe whapureanga o wafe mawa, Public Service Act 2002. I hau tonoa sune wafe mawha, ki ahu oua November wafe ngofulu, na tōtou whaloloa e ne contract i alea pau ngā ue o makatunga, i notari he whakataha e komsoni me kau ngāwe whapureanga. I aho watolo November wafe ngofulu, na ne whakawhisi ai me no lakanga, ka ne kau atu ki he candidate whiri, Fakafofonga kakai ki he Falealea. O tonga ngai tau na ne whakawhatongia ai mai ofisio e atita, na ne kau atu ki he ngai whakataha whakatita, kai o maa e ngai polokalama ako whakatau kei o Fakafofonga i a pureanga pa pehe ki he potu ngāwe. Na ne tataki hono atita i o ngai potu ngāwe a pureanga, ngai poate, pa pehe ki ngai kautaha pisnisi a pureanga. Na hiki ake ene whakawhatongia, hono whanofo ia ki ngai lakanga whakaminista, na whanofo ia ko Eiki Minista ki he leipa, whi whakatau aki, ma ngai ngāwe a ngā me he wafe tahwha ki September wafe honfulu mawalu. Na whanofo ia ko Eiki Minista Polisi, ta matiafi, ma ngai pirisone, me he wafe tahwha ki September, wafe tahwalu. Pena whanofo ai ko Eiki Minista Paanga, me plan whafonua, me o katopa wafe tahwalu ki September wafe tahiva. Ko tumutumu o ne whakawhatongia ke pureanga, ko no whanofo ia hene awhio, King Tupowono, ko tui o Tonga, ke ne hoko ko Eiki Palemia o Tonga i Havalu o katopa wafe tahiva. I taim tatau, na whanofo ia ko Eiki Minista ke ngai kautaha o pureanga, me he aho hiva o katopa wafe tahiva ki tisema wafe ua taha. Na whiunga lewa e ngahi tau na ne tautai o lai, hono whatongia me tau e tolungo fulu mawalu. Na ne hoko ai ko ofisa pule ngā ue, Chief Executive Officer whatongia, lolo ataha e pule anga hi atita seniale, i e tau e ua fulu mafitu. E ahu anoa maasi wafe watolu, na e ngona i Office Palemia e tala whakaloloma,
ko ahia he fu mafi o satai ai loto fareni pe holo ai potuliki o family ko ika buka e ko to faki sene folau ki loto tatau ke kau he Fakafo'ou ki Aofia Aho e ahoni ko ne toka i he malmalu e fuga Tonga ko to tuki bua ia mo ia fanga tuku ai whakapapa ai pureanga e afio lolonga e whainga tāni whatawangi ke nonga e atua mafi ke ne nofo ia mo malui ki motoro pe hoko mai ne whakawhia maari o hange ko halolo ko ringi ki tahi hou pe ke tau maringi atu e ne kelesi pe mo ne tāpua ki i he loto whapapa mooni ono po huakawa me iliku Palemia o Tonga. Maananga he langi e Tongatapu. Mo e tuku tala o e ala mai te Talafo'ou. Ko e au niu o ku kei tu tai he ulu watu. Kau tu apa atu i he maka uka anga o e lotu. Tulou pe mo e takafalu. Mo hono o tu laine top tapu. Ko e olo waka o e kuonga hono ono whakalo'au. Tapu ki he mahina katoa o Tongatapu. Tapu ki he palati niume o haa maafu. Tapu ki he haifine siumafua uta o ono kahau. Tapu ke huri i toa siliva o e toa ko hanga i toke lau. Tapu ke pulu toa momoho o e api ko whanua motu o e tulu mafua o haa mohe ofu. Tapu ki a eiki no pere wahai, ulu tolu mo e hau eiki no pere a ene afio. Tapu ki a eiki elisiva tau ki one tuku mo hau eiki. Tulo watu ki he whahu, ka koe tau mua o e mea whakaeiki. Tapu ki he Eiki Palemia Honorable huakawa me liku. Mo e hau eiki me mipa o e kabineti. Tapu ki he Eiki sea o e Falealea, Eiki no pere whakawhanua. Mo e hau eiki me mipa o e Falealea o Tonga. Tapu ki he Eiki mautofi a, maari e pō, mo haa tau i whanua. Tapu ki a mau kakala, wahai whewheka, mo e kau kawhaloa e whanua. Tapu ki he kau Fakafofonga, whakadiplomatika. Pea hala tau waka atu e Tongatapu ki haa unuaki whanua, mo langa whanua. Tapu ki he whaiwhekau taki, o e whiohi anga mo ui fo'ou i a kalaisi. Whaiwhekau me tui sela puku, mo e kau niu wākai o e lotu. Tapu ki he witou, mo e whanau paea. Tuku ha Tongatapu mawahe. Ki he kamatoa kua ne fu, hono kawatuku. Me loto tatau. Kai Fakafo'ou ki he alofi o e hau. Honorable, whaiwhekau, toke tā, Pohiva tui o ne toa. Ko e Eiki Palemia Malolo o Tonga. Ka koe Fakafofonga, o e kakai, ma e wahenga whiri, Tongatapu hongo fulu. Ko le atu ai whainga marien, ke whakahau atu ai pio ka alafi, o e to'o whatongia, Falealea, o e pekia. Pea mo e fie kau ngā mamahi, ai Falealea o Tonga. Ulu i tohi, ai ofisi o Eiki sea o e Falealea. Aho tūsite, tahawalu o e pereri, ua noa ua tolu. Kia hena niu fo'ou tui o ne toa, Talafo'ou, Tongatapu. O gōwongo i malu ia mo oni, ke u whakahoko atu ai fie kau ngā mamahi, ai Falealea o Tonga. Ko e uhi, ko e ui ma oni,
kua whai e tae ha mai. Kia whai whekau, toke tā, Pohiva, tui o ne toa. Koe Fakafofonga Falealea, ma e wāhenga whiri, Tongatapu hongo fulu, pia koe Eiki Palemia Malolo o Tonga. Nai hoko a whai whekau, toke tā Pohiva tui o ne toa, koe kai vai i he malae o tauhitohi, i Tongani pia i he Pasifiki. Koe ātita seniare Malolo a Tonga, ko halakanga o tuunga whakakonistu tone tau ataina. Pea koha pouturiki o pule lelei, o ku whakamalu i he Falealea. Na e whanā fotu e ne whai whatongia. Whakatauhitohi, o whoaki ai kia te ia, ai tuunga whakalangi-langi, ko e taha o e kau helo tauhitohi, kua whakamoonii, mo whakamawhai i Australia. I he whiri Falealea o e tau wanoa taha whaa. Nā ne i kuna ai whiri lahi. Pea ne hoko ko e Fakafofonga o e kakai, ma ai wahenga whiri Tongatapu hongo fulu. Ko e fuafua taimia ke ne hoko ko e me mipa o e Falealea o Tonga. I he tou Falealea tatau, nā ne mau foki mo e lakanga, ko e Eiki Minister o e whewhakatau aki, taki mamata, o e ngahi ngaue ai kakai, kai pehe foki ki he Eiki Minister o e pot ngaue polisi, pilisone mo e tāmate awhi. I he whiri Falealea o e tau wanoa taha whitu, na e toi whiri mai pe e he kakai o Tongatapu hongo fulu. A whai whekau toke tā, Pohiva tui o ne toa. Kene hoko ko e Fakafofonga ho naure o ki he Falealea o Tonga. I he tou Falealea tatau, na ane toi mau foki mo e lakanga ko e Eiki Minister paanga mo e palani whakafonua. Hiri ai pekia ai Eiki Palemia o e aho ko ia i September wanoa taha hiva. Na e whakahoko e he Falealea a hono whatongia whakakonistu tone, ko hono whiri o ha Palemia o Tonga, o whakatatau ki he lao. Kai maari e, he koi ki fo i unga, na ne mo unga aki hono loto. Ko ene pōwai, ko e mohe kono kono. Ko ene sika, ko e Moimoi. Pea ko ene naa, ko e tukufonua i pōwono. Na e ikuna, e whaiwhekau, toke tā Pohiva tui o ne toa. Ai whiri Palemia ko ia. Na e whakafua kawa ia, i he ao o e Falealea o Tonga, i he aho ua walu o Okatopa, wanoa taha hiva, ko e Eiki Palemia o Tonga. Ko e tumutumu ia o ene whakahoko whatongia i he Falealea pea moe pureanga o Tonga. I he whiri Falealea o e tau wanoa ua taha, na ane toi mau pe ai whalala, ai kakai o Tongatapu hongo fulu. Kene hoko ko nau Fakafofonga ki he Falealea o Tonga. Pea i he tou Falealea ko e ni, na ane ngā ue tā whataha pe ki hono wāhenga. I he aho taha walu o Maasi, wanoa ua tolu i he taimi a Amerika. Ne o fongi ai e Eiksea mo e Falealea o Tonga. Kua foe ata e la a mate toto. O kaupo uri ai he Houmaniutao. Mo e esi ko na pōwono. Koe wholau e, kua huari liu he whangatukulolo. Kai utu fia e api ko pōwono. He kua whoa e whonotapu o e lolo paongo. He tō tau a hono nā paarilo. Io, kua tatau mai, a whaiwhekau toke tā, Pohiva tui o ne toa. I he nofo taimi. Kai tau noa e api ko utu angiangi. He kua whasi e ngalu me i tāniti. O ne toka one ai ki ho tau api whakalangi. Ko i kakato ia ai tau e walu mo i mahina e whaa. O ene fua whakamaku kanga hono whatongia. Ma ai wahenga whiri Tongatapu hongo fulu i he Falealea o Tonga. Oi, he tō ai whaahinga kaukaua. Ko e takiyama lolotonga ai COVID tahiwa. Mohono ngahi piau tā.
Ne o ngai tūku fua e tangata, nā ne whakamanatu mai, koe uri ngaki, koe mea ia ai o tua. Io, nā ne toi langa e maka ko e penisa, i e Falealea mohono o rive tu loto pure anga. O pelu tu iai e kau taki o e whonua, i he lotu moi au kai o moi hu kia sihova. Moni pe fatu ai punake, whaka ise isa e matangi Tonga, pe aloloma e toke lau hakonoa. He kua mau mau we e riri moi loka, i he puri ai kakala i loa. Io, koe kamatoa na ne uri fohe ai pure uruaki o e whonua. Koe lafitani o e langa whonua moi unuaki whonua. Na ne whai mate aki o hange ha uhila tā i uta mo tahe. Koe tau rewa whonua pe o e pirikimi whakalani. Nofoa si funga wha i mata. Hoto ofa ki he hala mohuanga. Kau alu o wakai e langi ko siapua. Ha merenga o e whala tungua. Kai tā koho ta o wala Falealea koe tai namu pe o e paea. Tau lulululua kau alu he koe wakani ia e wholau. Kai tāla pe mua pe au ke fu ai ko tutulu pe atau. Kai hatoi hau kua uluwa pe ki loto tatau. Io kuone lavai ai tau lerei ya kuone ikuna ai whakapuepue. Mooni pe ai whatu ai punake. A koe haha mea i heni ke ta Aofia Aho. Hange o kukamo mai a sisu ke te hau. Moe kau a ngelona o nau ta alo mai. A tuku ho mou puke au. Ke u alu pe ki lani. Hiri e ngā ue, maloloa. Hiri kolosie, mau ai kalauni. Toka, Hon Rev whaiwhekau, toke tā, Pohiva tu ione toa. I e malu o fuka o Tonga. Pea i e toi anga o Erioni, moi malu o sātai. Whaka apa. Mea eik no pere whawhanua, koe eik sea o e Falealea o Tonga. Tukua whanmaari. Kore ke hufanga i tala malo e whanua. Tukua whanmaari. Ke la wata e historia wha whamiri o pekia Pohiva tuene toa. Tupuanga o whamiri makaunga he lotu. Whanau a tupou lahisi tuikanakpou puafuru. Whanau mo Latu fui peka o tupou aho me. Whanau mo konga kawa o tui fua pulepule. Whanau mo kau fus o tupou kolotolo. Whanau mo kiwhutuna o whataleu. Ko whatalevu ko tupuanga ia o e whamiri makaunga he lotu o e pekia. Nane nofo mai ki Houmaniutao i he tāwalu a walu o hoko ia o hono api. Ko whanau a whatalevu. Ko whatawhehi hefe. Tupou kolotolu. Mo whewhine ko mawhileo. Te ula watu ai ngai tunga whare i he whanau a whatalevu. Ko whanau a whatawhei hawhe malakai voki. Ko ene whanau ko kiwhutuna o taina. Ko malakai voki o ku tupu ai pekia ko Pohiva tuene toa. Nane awe lotu ki haa moa pene pekia ai. Ko whiwhita ila mo ene whanau ko Houmaniutao. Whanau o Houmaniutao ko kalauta moa wha.
Ko whiwhita i la na whakafokia ki la paha o whakanofa hingoa ko tāwholo. Ko tua mua ko ne whanau ko Vailea. Peo mauo na hala ha whanau. Ko whanau a tupou kolotolu ko sunia mawhileo. Ko whanau a mawhileo ko mō sese pe hoko a rerei, na whitari ai a rerei, a sena a rerei. Te ula watu ai tunga whare o e whehoko taki mo whoui. Ko whanau a langoia wahai, watawhehi wahai, ilai saane wahai, maava wahai, melenaite wahai. Se kona wahai, lamatau wahai, samani wahai, siutek wahai. Nai mari mai a samani wahai, ko kirfutuna, ko ofe fine a malakai vuki, o makaunga he lotu. Ko kamataanga ia te hokotaki anga, ko whamiri fo ui, me hihi fo, ko whamiri makaunga he lotu, ni haaki. Ko kamataanga ia, o hingoa tuene toa he whamiri o pekia. Na whanau iai a sione tuene toa. Te ura watu a whanau a sione tuene toa mo wawahea ika. Ko sio saia i pupapi tuene toa. Hifutuna tuene toa. Malakai buki tuene toa. Senitila tuene toa. Manase tuene toa, laite tuene toa, ana seini tuene toa. Te ula watu ai whamiri Talafo'ou, o vava hea ika. O vava hea ika, pae o pekia mi tungua. Ko ofe fine o pensimani mo kisai siri folau. Siri fou palu. Muti palu. Ia, ko hono tunga ane ko sami wika o Talafo'ou. Na ngaue whawhai whekau a sione tuene palu mo le siri folau. Siri fou palu. Muti palu. Lekini palu. Te vita whehoko. Nola palu. Senimiri palu, maata palu. Te ula watu, ai whanau, ai siosai, ai pupa, siri fau tuene toa. Lote he hoko. Ilai sane tupou taanea. Laite tuene toa. Takai mo whae tuene toa. Vāvāhea tuene toa. Ofa. Ki lau manu tuene toa. Pohiva tuene toa. Taua te walu tuene toa. O se piuta na spauhu tuene toa. Koe whanau e pekia Pohiva tuene toa. Mo hena ni o tuene toa. Papra holani. Seo saia i pupapi tuene toa. Maka ke moi pe taha tuene toa. Seo siua Eriela tuene toa. Te piuta na naspau tuene toa. Hono ki moana tui hangana. Asfau Paula. The grandkids, they could make it today. And forgive me for speaking in English. That's the only language they know how to understand and they're watching right now. You're in our se piuta na nasi pau
Tune Toa, New York City. North Carolina. Afui Tune Toa, Holly Tune Toa. Pohiva i ni mang mama o ka oku ki te mai o si o loto ki he whakataha o ku whai ko ngahi lau maari o ku kofu hine hina mo ai ka launi mo te unga langi langi ia Ko sisu e na o kulotoloto e ne tuu, whai whakahape e ne tauhi, i kai kei fufu. Pea mare hona uloto e na umari mari mai, o na uhaaki furipe ha haleluya lai. E hange o ku kamo mai a sisu ke te hau. Mo kawa hange lona o ku nau taalo mai. A, tuku ho mo puke au ke alupe ki langi. Ko e kupu me he whorowhora mani o nea tuai, whai pe mi ai. Tau maranga, tau wha. Ko e kupu me he whorowhora mani o nea tuai, whai pe mi ai.
tau malanga, tau whamawai pa mo se waniti. Ai o tua o kutoka. Pe ono Falealea. Hataha ke whakamalo ia. Pe koe otua mo tamai au tau eiko si sukalaisi. Aia i he lahi o ene me si. Nāne whakatupu fo ou ki tau tolu. Ke mauha amanaki o kumo ui. Koe mea i he toi tuu a sisu me he pekia. Io. Ke mau hatofia o kutae auha. Mo tae mere. Mo tae mae. Aia. Kuo tuku ta ofi i he wani. Mo maudolo. Tapu ke a whio ai o tua. Ka koe tamai, alo, lau maari e maani on. Tapu ki he Pirinisi Kalau mi o Tonga. Tupo toa ukalala. Princess Naitaka. Tapu ki he hou eiko e whanua ku mea. Eik no pele ka niwalu. Eik no pele hawe atu iha teho. Eik no pele waha. Eik no pele nuku. Hapatu, mawo. Tuku moa keu. Whakamaru atu he ngai. He tala whakatapu o e whanua. Ki he Eiki Palemia Tonga. Ona Paula, kua kawa meriku. Mai, hoi minister e kabineti. Tabat, ki e President Leo, o siasi wesi lana taua taina o Tonga, pia moha whakarunga Tonga. Whanapu ki he uitou. Kau mai whanau, mai whangamoka puna. Whabapa. O whatapu ki he se waniti. Ai o tua ku tau whatatahai. A whaiwhekau, Tongatapu, Pohiva tuione toa. Whatapatu wikena. Atu poutoka. Whaiwheka. Mohamatapu. Talangata te awa whaikitua. Ka tā ke whaipemoa. Ha whakamawai. Pea moe. E tō taha ku tau whatatahai. I e hoa koeni. Kai ha kawenga. Ke whaiaka e whamapopo e whiohi ku tau whai. Ko e aho ai ahoni. Ko e aho o e whaka hiki o tua. Ko e aho o e whaiwhekau, Tongatapu, Pohiva tuione toa. Kono aho whaka heka, ko e aho whaka hiki o tua. Ko reso ni e nai lau, mou mea i pē, ko e kamata pē ku tala mai ha apostolo, ha taha ke whakamalo ia. Taha ke whakamalo ia, ka koe o tua, mo e tamai a hotau eiki ko sisu kalaisi. Ka inga, e koe uhi, hanga he apostolo whakatoka ngā iange ai mea koe ni. Koe whanonga ku whai e haa tangata. He ki mama nunu mowe ten. Pea nau amanaki atu ki tua taimi. Ki ha nofo anga, ko nofo anga taingata. Tokua, ko hono la a. O ku aho mau pei au kai ki ai hapo. O ku i kai ki ai halo i matai, i kai ha mamahi. Pea koe lolo tonga e whao tu e whakakau ko ia. Pea ku hau lewa e kahi mea kehe. Ka pau teu whai e, teu mawai potu ko ia. Ka pau teu pehe, teu alu ki he potu ko ia. Pea toki whai a ngai whakatonu rea kehe.
Ko hinga ko whenga ha tangata, ko ha koa a aku e whai, ke u whaka osi ai e ku whanonga, ki ha kolo o ku talamai, ko e kolo ia ku tuu mau, ko e mo ui ia ku tae ngata pia tae ngata. Arewa e apostolo, o ne whamaa popo ne whaia ki rea koe ni, talamai a kāinga, o ku mau mea i koa, whanonga, ko e tangata kotoa pea ko e mea angahala. Pea ko e angahala ko no tau tea mate. Ta tau pea puka angahala sisi puka angahala. Ko e angahala pea taha pea taha miliona. Ko no tau tea mate. Kei ta tau pea mate. Ka tonga apostolo mea ko ni tau maha apostolo. Ka ko whakafe ta iau ki oku otua. Ko pita eni. Na ne hanga whakafisi ngā ia sisu. Ko pita loto oho eni. Ta mai e pita. Whakafe ta iki he otua. Ko e tamai ho eiki ko sisu kalasi koiwi. Koiwi ko e lahi o ene mesi. Kainga. Whaamu pe. Koiwi ke whakatonu tonu e tau fie tangata. E tau fie fefine. Fie lava me a. Tau fie latu rerei. Koiwi au talamai e he wholofola i kai. Ko e otua koiwi ko e lahi ene mesi. Na ane whai e ia, ko e otua na ane whai, ho tau whakatupu fo ou. Whakatupu fo ou, pea mo au, pea mo e whai whekau, ka koe Palemia Malolo, ku tau whakatahai, ko e otua na ane whai, hono whakatupu fo ou. Pea koe, koe uhi, ke tau mauha amanaki o ku mo ui. Ka inga, koe mea koe whaka amanaki, ho tau hala whanonga i taimi e, ka he toki mea whakaloloma mo oni, koe hala e te amanaki. Te amanaki atu, koe lerei e, pia aru atu ki ai, i kai mau ai, ai mea nai tuu ai, e te aru ki ai hotoloto. Pea mo ngahi whaka amanaki kehe, ka tala mai apostoloia, koe amanaki koe oku mo ui, ko amanaki e ko ia. O ku toki mau pe he whakatupu fo ou. E he otua. Mau e amanaki o ku mau i koeuhi. Ko e pekia mo e toi tu na e whai e sisu. Ko riko toi tu ko whai e sisu. Ka inga mo whanau rewa ke ki rea ku whai e he whorofora. Tamaya. Mau ha amanaki o ku mau i. Ko e mea he toi tu a sisu. Ke mau ha tofia o ku tae auha, tofia o ku tae mere, tofia o ku tae mae, ko tofia ko ia, o ku mau ia, ihe amanaki lelei na e tuu, ihe to e tuu ko whai e sisu. I kai ke ngata ai, ka koe amanaki ku mo ui, kai pe to iaha me aia, e toi kākā kunga. Ki he tangata karisiti ane, ka koe mo ui ene amanaki, he koe hui, kua toe tua kalaisi pa mi he pekia, ke ha, ke mau haku tofi au ku tae auha tae mere mo tae mai. Kainga, uai whangaki tofi a e tau nofo tae mi e, whakarea tofi a pe, ka ku mo hanga mo toro whakau atu, lahi ono whangaki i me a. Tau ku lere mai ane po whakautua hen, tau whanongo ki he, whakamatala o historia o e toko daan. Hau pa mo ngahi ongo ke, whakawhetai, ai whakahiki, na e whain. Whakamalo, hau en ki he aho ni, utau, i hen, mea hena e pirinsis kalau ni, hou e koe whanua, kai toi hoko atu pe, ai ngahi tala noa, whakawhie fia ki he toko tahani. Kau mou mea i koha. Mo mea ai se vaniti. Ko whaka osi koe, hono hala whanonga, na ko hono loto, kai ha whaka malo, koe otua na ane whai. Kamawaha, nai whai, he o whanau tama, ai whiri, whakamui taha ki he ene mo ui, he tau e hongo furu koe ni. Pea ko ene whiri, ko ene kumi ke hoko a sisu ko eiki, mo e pule he ene mo ui.
E mai na whea poeri. Nai whai ai a ene malanga. Ko ene malanga whaka osia. Pea ko ene pōpoa ki whaka osia. Nai whai ki he kāinga lotu. Eiki Palemia. Ko ne pōpoa ki whaka osi pe ia. Nai whai mai wheitu una. Ho eik minista apa mo e pure anga. Ki he api ko toloa. Mounga ki he loto. Koe ni ho whanau tama. Pa koe ni ene pōpoa ki. Na ne whaia ia karetia wahe ua. Vesi wanoa. Ene toto whaki a ene whakamama whai. Aere a koe ni. Kua tutuki au ki he kolosi mō kalaisi. Ko ia ko eku mo ui oku whai i kai kei ko au. Ka koe mo ui oku whai e kalaisi i a te au. Ko ne pōpoa ki e. Ka pau e eke atu. Ko mō whanau tamaen. Kune talamai e iau ki kai ko au. Eiki Palemia, whamore he tō whatongia nai whai. Ta tau mai ho toko wā nai mua ia te koe. Whamore u kai ko au. Ko kalaisi nai fua whatongia he pure angatonga. Kei sea e Falealea. Mo kaungau e Falealea tonga. Whamore. Koe pōpo aki. Wha o se ene se vaniti. Nei kai ko au. Kai ko au ia ku mo ui. Ko kalaisi mo ui a te au. Kage he hoa i koristo tuka i koristo tupo. He patalo ni. Katoa. Ni hanga he se vanitin. Whamaa popo pe ane taramai. I kai ko au. Kai ko au. Ko e aho pe. O e whakalangi ai otua. Ka taupa mo e ha. Whanongo ki he fuu. Whakakoloa mo e fuu. Langi ia. E ne to o whatongi ia. Hei whakama opo. Talamai e ia ka hena pa mo e whanau. Oku i kai ko au. Oku i kai ko au. Ko kala isi oku mo ui ia te au. Ko ia. Na e iku na. Ko ia. Na e whai whatongi ia. Pe tāu mo oni. Ai talamai e pita ki a tātoroha taha ke whakamalo ia. Ka koe o tua. Mo e tamai aho tau eiki. Ko si su kalaisi. Toka a, whaiwhikau toke tā Pohiva tu ane toa. He koe uhi koe ha. He koe uhi, talamai he whorofora. Kuia ia e tofia. Tofia ia ko ia. Kai ke ai hano mere. Tofia ia kui kai toi auha. Tofia ia tatau e pe kai toi mai. O hange, ko tau ngahi, mea tau pore ai, he halafononga o taimi. Oe ki rea maari e koe, ni koe talamai, tofia ko ia, oku tuku ta ofi. Oku tuku ta ofi, ka inga. O whanongo ange, uos ta ofi peho nofo anga ai he tofia e. A koe, ko ke whakataho mo uiki he eiki ko kalaisi. Oku iai ko ho tofia aku tau, o ta ofi. Mo mea peo tau wha lere atu koe ke ngai whare kai. Te pire koku te fie ta utu ai, oku tu mai ki ire ai reserve. Neonga ho fie ta utu ai, kataki kai, alu koe. O si ta ofi e na ia. Uiai e toko taha ia ku o si ta ofi te pire koe nā maana. Whakatoka ngai ane ki he tāpuaki o e tangata. Pa mo fe fine, kua whoake ene mo ui ki he eiki ko kalaisi. Talamai, koho tofi a oku tuku ta ofi a mo ou i he vani. Whanau, ta ofi, koho tofi a o i he vani, pia o si reserve, o si ta ofi, ho tofi a ou. Kai te whaha ke ai. Ko tui pia ko, fo e, ho eiki no pere, wha ke tau wha ke holo tau ngai kere. Whawhetai, ko he vani, tuku ta ofi ke te whaha ke ai. He buha, ko atope, tātaki koe, tātahatu ki kai kokoena. O si ta ofi, ai tofi ai a koe nā, wai toko taha iau ko ona. Ka moiro, ko hono whaka osi, hono whaka puripuri a ena.
He koe uhi, ko ki mautolu, oku haofia, oku haofia ki mautolu, he mafi oe otua. Te giai ke taua usi ai fonua, oku tau ilo pe tau tori mamani hono ngahi fua, he oku ha, tala mai he vesi ni ma, he oku re ohia ki tau toru, he mafi oe otua. Tonga e, oku re ohia ki tau toru, he mafi oe otua. Koe me aia, moone a sa me, koe hako aka tau ka teki ai, koe hako aka tau ka mana wahe ai. He oku ha, he kumo ui e tau amanaki, ko toi tua kalaisi. I kai ke ngatai, o se mahino ho tau tofi ako, tuku taufi. Pea, oku tau a ewa, ka gure o hia ki tau tolu, he e mafi, o tua tau potua. Kainga, koe maranga fo koe niko, Fakafofonga tau kia ai maranga a Pohiva tui one toa. O kai fwe te angwe, te maalunga ne maranga anai he ku maranga. Ka koe Fakafofonga i pe akuia, ene tala monumo, ene popo aki, ki a te ki tau tolu. Koe uhi, ka hau ki ho tau aho pehe, ka hau ki ho tau aho, mo ui e tau amana ki, seuke, koe pau hoto tofi a, o tuku taufi. Pea kuha, woke o tau a ewa, i taimi, ka oku re o hia ki tau tolu, he e mafi oe o tua. Koe aho pe, ke whakahiki ai o tua. Ha taha ke whakamaro ia. Ka koe o tua. Moe tamai, aho tau eiki, ko sisu kalaisi. Koe uhi, mo ui e tawa manaki, pau ho tau tofi a. Pau ho tau tofi a. I loia e nau tolu, ko nau mu atu, ai, na e fuak e nau mo ui ki he eiki. O atu o sta ofi mai ho nau tofi a. Pea, na ele o hia, ki nau tolu i taimi, he e mafi oe otua. Whatawang, ke otua, e tau mau ai nonga mo e fie maari e. He koe alui ke mau hono tofi a. Hena, mo e whanau. Ki apia koe ni, whakawhawhai ke sio ai kakai. Mo mea ai koa. Koe api, koe tofi ai nai tuku tauwhi. Woke, kai lawa ia ke whakamatalai. Whoraua, Honorable, Tongatapu, Pohiva tuene toa, ka kumau o whātu. Amen. Kore ke tau himi toko i he nimangeau valongo fulu oi himi nima valu noa oi te fiu afe i hono lau ki he ofae a sisu ki au ene tuku pe alangi o ne hifo ki maamani oi te fiu afe i hono lau hula mo ia ne fua e kuhia ke vete ange au o tauhi mau. Hula mo ia ke hifo pe kia, ke alu ki helangi o nofo mau mo ia.
kosi taluai moe kunofo pe o lau sisu e kosi o hopo ate au. Kua to'o e a Fiona ai mo'uini kotoa pe au toki whakamalo ke kahau. Pula mo ia ke fua e kuhia ke vete angea o tauhi ma. Hula mo ia ke hifo pe kia ke alu ki he langi o nofo mamuhia. Ko e kresa tau e ko sisu kalaisi o mo oni ai o tua mafi ko e tau tamai mo e whiohi ai laumari e maa oni ke ia te ki tau tōlu ko toa pe ia i e hoa ko e ni pe a whai foki ke tai ngata. Amen.
ne lava kakato ia ai o au malanga whakamawai pe mo mea whakaeiki. O Eiki Palemia Malolo whewhikau Tongatapu Pohiva tuione toa. O ki nau tōru ko toa. Kau whewhikau ne nau kau i he o au koe ni. O whewhikau malakai vai vera. Whewhikau whireti a Moimoi. Whewhikau whiriaki a manaki. Ka mo whewhikau kawa moa. Ki nau tōru na nau lau ai ngahi pio kalafi, ko pio kalafi e ofisi Palemia mo pureanga Tonga ne lau atu ia e Paula mau. Ko e pio kalafi me Falealea Tonga, popoa ki me sea Falealea, eiki no pere whawhanua, ai whahauka atia e Gloria Poreo. Pia ko e pio kalafi na lau pia mo e family, na e whahauka atu ia e whohalahi o Pohiva tuione toa, ko ipu tuione toa. Ko e tangata malanga whaiwhikau me tuise langata puko kia mo e pōpoaki ka mo uye amanaki ko pau ho tau tofi a ilangi. Ko e himi tuku nei lau e whaiwhikau o lama mai mi Amerika o whaiwhikau e Penisa Poloniati. I he rorotonga ni ogo amanaki ke whakahaere atu ai tau mea whakaeiki. Pia me he api ko Moimoi ki he whangatogorolo pia me esikona po no ki he whaitoka ko utu wangi angi. O ki lotu whoki ai potongao e polisi i he taimini. Ko ki nau tolu te nau whai mai ai whata pia me i whare. Ki he tunga ki he whata. Pea ko e korisi whanau ako rewa e korisi ko tūpou. Te nau whakahoko a hono whata o e mea whakaeiki. Pea me he api mea anga o e Eiki Palemia ki makaunga he lotu. Pea alko e tahaini a e mea whakaeiki whata lolo a pito i he whanuani. He ku whata pea me i Moimoi whakalaka atu i Talafo'ou ki he whaitoka o makaunga he lotu. Kei mea be ai tama pirinisi kalauni. Kai uma e tama pirinisi ata. Kama e tama pirinisi kaniwal fotoferi. Kama e hoiki no pere o e whanua. Kautaki o e pureanga e ki mika minista. Kama e kau Fakafofonga Falealea. Kau sketa e lahi o siasi wesiliana tawataina o Tonga. Kama e kau whaiwhikau. Toko lahi kua nau mea heni. Kama e kau whaiwhikau kua toa. O e whiohi anga mui fōu i a kalaisi. Nau lawa mai bia me i tua pure anga. Kau ma a tongani foki. O kau whakataha. I he whakamawai ko eni. Pea mo e peki a taimini ko me atu. Ai tama pirinis kalauni. Ka maa taine prinsesi sinai takala. Pea mo e whakalang-lang. Ku koloa ia i ai Aofia mai. E tulu mafua o loto palasi. Ai apitanga mamahini. Koe motua ta iloa. Ka koe motua whaifatongia. Pe ki ene awhio pe moho eiki. Ka maa ai whanua. Me atu pia mo e tama pirinisi kaniwalu fotofiri. Pe ono hoa ka masela kaniwalu fotofiri.
Tonga, tau whai mai pata mai o Pataka ke matanga o Fakafofonga o Tonga ka hara ke Palemia Malolo. Koe, hangi koe meo ke whiui Katalina, koe moni, koe tahaya e mau kaweinga ngā aue e pureanga fo'ou koe ni. Koe tanu, koe tokanga ke whetu taki, koe tanu e hala koe e whanki kolo, tau ta, a tonga ni kātoa. Pea mue, o osia pea warita, pea hoko mohono teke e ngai hala koe ia, ki utake ngai ke ngai ngoue, ko whakaamu ke teke ko toia pia tan makamaka pe. E ko mautui pe kai ke lawa i whakapaanga ke whai ai warita, kai whai foke, warita pe a loto kolo, whangi kolo, whai foke partnership pia moe kolo, moe siasi, moe kakai ko toa pe. E sa me foke tala noge kausi leni, ka ngai nau whanonga, nau talangata, pakoya tai be koe ke nau foki ai ke otoa. E hana pea ofa otoa ka nau to pe ai ki des koe. E mo whawhetai ki asi ho, wako wika ni alo ofa, mo ne ngā whaka ofo, mai hako i tangata. Naro. Siapa te hopat whapatala e sa mea ke ngahi, ke nau hopat e nau whanonga. Whai atu pe ko nau te whai pena te tangata. Nā pe hoko pe koe ngai whaingata ka nau toru, ka nau tafoki he o tua. Toi ofa mai he o tua, mai mesi he o tua. Toi aiki mesi koe. Ai asko o whaa ia. Nā ko wha kau ki a honi. Pea moe mea koe aku tau whiwhia a honi. Kai koe uhinga ia ki ko au. Ka koe tau whakawhetaki pe ki he o tua. A honi ia, koe tau whawhetaki hi o tua ko hiko ni alo o wha. Mo ne whai e ngai ngāwe whakaofu o tau inasia. Naro. Ni hala whanonga, ngā he no ngā whaingata. Tau tongi ilo pe lahi ai whaingata. Ni hala whanonga he kai te tau lawa hame. Pea tau awhirewa ki o kua, kore kai ke toko mai. Ka ko tau o tua whonga o tua whai mesi. Yo hingena te hifo mai asi isu kalaisi. Te kono hoko e ofo. Niongo na tau kamata pe me kamata anga. Tau i ake o tua, he rak maa tua, ka tau aro tau hala. Te hape o tua, tau pehepe. O kononga atu pe, koe tau lai pe, tau pia ngai. Ngai mea, ina sak tau toi o tua, tau afe tau to, tau lot.
Tau peo whaingata ia, ka whio ka kua. Kage, ko ti koe ki whaka hino peia tau tō, i he tau kononga he hala kononga, tau kononga ai, he tau manatu, pea e o tua koia. Ane ngahi aro o whaa koia u tau mou ai, tau kepi ai, ane whai ngai mea whakaofo lahi ia he tau amanaki, i hala kononga. Koia pe ki no nofu whata mutoro i e whiapini. O māloa tau bitu. Māloa tau bitu o mulawa mai i e whiapini. Te ki whakawhiwhia e tau tu māo. Māo i tau mea tu koni. O tau whakalaulau te ke ufua. Koe mohuku e kakai. O mai e mohuku. O mahi kau e fisi. Ka koe whorofora o tau o tua e tu ia tangata. E koe, ia konangu te mereani, e pōnu, pia mea te au, e tāo kui, ki mū. Koe whorofora pe taha e o tua o Universal. Auku. Kia kia halai, tu ia tangata. Ke ko mea e tonu ki whawhala ke e tā mōi. E ko e tā, ko koe ulahi whanau, kua whakitehina, e mo tungana, o ko mau inga pita. Ai, hoto tunga ko ia, ke te toka ngai. Ai, ai nā tolu, o wikia ki tā. Kai koe tarai hanga mai, ka o kui, siane, koe me ena ni whaika ki matu. Mahalo ko au, ai tu whataha, ame au maano whataha ke a ko. Mamantina tai au siane. Manofi manili, ko au huha whai haka. Tuk mai a kopa au manofi kau tita tai maari fo. Ko hau whai haka manu ke hoi manu ke pa hao ia. Ngalo ko alo mai ki. Ai ki me whai haka ta. Aki whai tonga whuna mai ai. Hau bea kaka mata pai tāki lot. O hume o whetongi pa hume o hao. O hao whai haka. Ko siane rangi au mai. Ama siane siane ki mata pāka patu pālahi. Ki tau tau ame whiroka ai ai. Vei, nea whiwhi o hao me kuropa. Anda.
alu. E potu ngau e polisi ka maa e potu ngau e poliso. O ka toa ia ka whaiwhikau e whihi anga pui fōu ia kalaisi. E he tua e whakaa ko whai a tō. Taku mai ai a whikau. I he mea whae ki e pule polisi ka mua ka maa ka polisi. Hoko mai ai. Ai whaka. Whakai a honi ku whakahoko ia e he ana waka ia. Polisi ko tuku. Lave ia te viai pere ni ki o e kaua ko tuku. I kaute na poste. A amu. Ai kawala i a honi. Lave ni kau i lawe iha whakamawa e beto e mōma i tangata. Eiki Palemia Malolo Tonga. Tua whoki e mea whai ki o mai ai a waki mātua a whakonia. Hoko mai ai a whahoi. Ka moe Hon Rev a whanua. Au mā Moimoi. Au Fakafofonga. Au whakau a waka keke. Nau lava mai te me inga kei tūki me. Me o tu muri. Au mā a tongani koutu. Moimoi mai ai a whakai o lahi au pita pita. Nau lava mai te ko te whakamāwai. Me sewa nita. Ane whai whakingia. Mai pure anga.
Falealea o to waka o to Moimoi.
whalu. Ai ni whare a Honi kone fu mai hono kawawa. Fakafofonga. Kia hau. Te o ngā tonu ai, ngā whae ki ka moe api o lawa ki ai mini. Api mea angai ni o e matoki a. Moni koe a honi ko salute. Ai eiki matoki a ka maa e ka kai koloni. Ke mea whae eiki koe ni. Kai Paula. Ai of. Koi to pon. E ni ngahi ngau e lava me. Ai whaiva maa e kai e koloni. Ahonia. Ko tata alo whakaosi a Pohiva tuene toa i hala toa o Mari e ko. Kuosi ko lava. No
hoko atu ai taomaki ai whatongi au. Taomaki whatongi aki hau e whanua. Moki nau tōru e ngahi Tongatapu ko nau tōtō whai mo. Kai eika mito ai whatongia unu. Ai Poliskopu Pou. Nau wako longo Tonga. Kia Hon. Lavei atu e peni ihi. Oi kau wako tutuku. Kau rumu nau tōru. I to koni ki whanau wako rogo Tonga. Ai Talafo'ou. Io no whata o Eiki Palemia Malolo Tonga. Mene whahaere e watonu ka mai whare loto e sasi kwesi ni ata tau ata e nau Tonga. O Talafo'ou. Whare loto e ni na malanga wha Moimoi ai. O Palemia. I he kātuanga i kolo. Talafo'ou te. Apito ai te wakai. I he wawa mai e ngai kupu i kau atu ko tōke. Koloa peha ki palai mai a. I nau piki ai. I hoa au whakamawai. Oi mea whakaeki koini o whaiwhakau Pohiva tuani noa. Fakafofonga ki ai pēni ihi o i whanau a kōgu nā puke pēa i te niti. Ko hinga koe ni alo tama. Karu pē kamata mai ai whakahaere. Pea moe a whafofo ai uha. Ki ai pēni ihi o whanau a kōgu tonga nā puke pēa i te niti. Tau te tongi ai toi ngā i hono whata o mea.
osi. Ko whakahaere. Ko whaikau. Ko tāpewha tātoa. Me hapi ko ni tāo. Ki whakatulolo ki makauna haroa. Ki whaitonga hutuangi angi. Wak mai ni whahaere. Aofia Eiki Malolo. Koi kotai polisi. Ako Eiki Palemia Malolo. Kai mini foku Aofia to ife ka polisi ka ma whanawako ka mei korisi ko topou. Aofia ki whai toka. Moimoi atu ai pare, ai putunga ai polisi ka ma ai putunga ai polisi ne. Ka pehe ki kau taka malunga ai putunga au i koe ni putunga ai polisi ka ma ai putunga ai polisi. Hoko atu ai
Kau whaikau o e Pohianga Moimoi i a kalaisi. Lawe ia tu Si fai toko foki a weekend au poto. Mo te te. Fai ai ngai ki tu ni sa dia. Eiki Palemia Malolo
Testing. He tamini foki ko fetongi ai fata me he whanawa ko o korisisko tupou ki he potunga polisi. Ko ki nau tolu ia au nau whakaau mai ai whaha ere. O e mea whaeiki ki olungani. Taimi tatau ko mea heni a no pere wahai. Kama havea tu hateiho. No pere nuku. No pere fohe. Kama e tu lake pā. Lo tangi o wau nuku nuka. A pehe ki ala waki. Kama e kau hoiki. O e whanua kunau mea mai he whaitoka ko utuangiangi. Kau whakataha pia mo e pureanga, pia mo e whamiri, pia mo e siasi. I he whamawai, pia mo e tātālo whakaosi. Ki Eiki Palemia Malolo Tonga. Ako Pohiva tu ne toa. Taimini foku kei whai pe whatongia kau polisi. He whahaere atu. Hai mea whaiki ki hono toka angang. Wangi foki ia he pure polisi o mua. Pea ku whai whatongia i kau tamai o Eiki e toko walu pia me he potunga o e polisi. Neongo ne alo tamaki he taimini. Kako i koi toi mawahe hataha ia. Pea me he whaitoka he taimini. Hene talupe ai kamata mai ai whahaere ia pa mo e ne tō ai vai. Pea koe taimini i he whaitoka utuangiangi.
whakakato whatongia ai potunga polisi. Paku ai pia mo e pare. Ai potunga e polisi ka mai prisone. E whakatoka. Hango e mena ulavi kia nei. Tā whoki a Pohiva ia. I he Eiki Minista Malolo. O e ongo potunga e koini. Testing. I taimini whoki ko whakatoka ato ai pare. He sātini pia me he pungai prisone. Halaka mai ai nispekita pia mo e Hong polisi ua ke teu. Ke to'o ai whukatonga. Kai whakakakato ai oa o i siasi. Whakahiri whakakato o siasi. E toki whairewa. Ai whatongia. O whotowhiri na moa. Hono whakahaere o mea whakaeiki. Ki whanua loto. Panga eiki apito ai kerekeri ni I ahoni. E mea heni a Eiki Palemia Tonga ka mai ho eiki no pere o whanua. Pege tahine ko Princess Elisiva tau ki o ni tuku. Waha. Ka mai ka o whaafi. Nau, kai ki nau tue lau e alo tāmaki. Ka nau kau whakatahape pia mo e kakai o e whanua, pia mo e family, pia mo e siasi. I he whakaaongai. Ai tāpua ki koto pia mi natula. Lava whakia ai whatongia ai potungai polisi. Ki hono whahaere mai o Pohiva. Ki olungani ka maa ai to'o ai whukatonga. Tai mini whoki ko laka ato ai kau whata ai kau polisi. Whakaongongo ai ki o nau taki ko polisi a polisi. Apitanga polisi mua. Ko ia ku neangi ai hano whakaha ere hifo. Hoi mea whaeiki ki he whanua loto. Wanwana ki pe ai mea iwi ai whanau wakololo tonga ka mai potonga o polisi.
Kai whakakakato e whatongia. Hoi potunga awe ko no whakaha ere. Ai Eiki Palemia Malolo Tonga. Whaifkau Pohiva tuia ni toa. Taimini fōke o ku whakahaere, whakahake ato ai mea whaeiki. Na wafi ato whakahaere, whakahihifo ki he whanua loto. Sia ini o e whanau polisi. Nau i he loto whanau loto ke taria no whakahaere hifo. O e whaifkau Pohiva tue ni toa, ki ono whanua loto. Ko e whala kere kere. Ko e Eiki Palemia, ko whala lahi apito, ko whala kie. Taimi tatau i he taimini to e alu ke to e whakalalahi ange ai tō mai ai tāpua ki. Ka koe hange ko kulawe ani nai i kai pehe ke ngau e ai hata. Ai fuka kai ko nau lauta i he whaitoka. Ko e ni ko utuangi angi. Ke i whaipe whatongia e pot ngai polisi.
whakakato e o au, whakai ki heka. Koe tamai o e, nononga, koe ukau tokata, kuko e o toa. Whangi au ni mamunga miwa, koko andi. Tau whakataha me, tau toe whakataha, i he langi me. Memore hange haata pia wikai au pito haane tuuma. Lolotonga ai mo ui o gumate ki tau tolu pia te tau alu ki a hai ke kumtokoni ikai koe afiona ape neongo ku mau whakatupu ho hau totonu aki e mau ngahi anga hala. Kai oe tukuange agi mau tolu eiki oua e o tua maa oni ange whau, oua e eiki mafi mafi, oua e whakamo ui maa oni, kai ala off, oua te ke tukuange agi mau tolu, ki he ngahi mamahi kona o e mate tae ngata. O kuke awhio i eiki, ai ngahi mea fufu aho mau loto, kai oua na ta Aofia Aho alofa, me he mau ngahi lotu, ka ke whakahawhi ki mau tolu e awhiona, ai eiki maa oni ange whau, ai o tua mafi mafi, ai whakamo ui maa oni kai ala ofa, ai whakamau mo tu taha i tāni ti, oua te ke tuku ke mau hinga me te koe, iho mau ngahi aho whakamui, koe uhi, koha mamahi oi mate. Koe mea i e finangalo e o tua mafi, ke uiange ai lau maari o si o tau toko ua ko hikini. Koe au tau tuku hono sino ki he whonua, ai kere ki he kere, ai efu ki he efu, i e ilo pau, ai longa aki nau tolu ko pekia i e eiki, te nau toi tuu ki he mo uita e ngata, i e eiki ko tau wha mo ui. Aia, tene liliu ai sino e tau mo ulaloa, ke alaanga mo hono sino lang ia ona. Ne ngoi hare o mehe langi na e pehe mai. Tohi, hiri e ni o kumonu ia e pekia i eiki. Pea ku folofola e lau maari e, io, e wike nau malolo, me nau whakaangosia. Lotu, e o tua alo ofa, koe tamai aho mau eiko si sukalaisi, aia koe toi tuu moe mo ui,
Pea katui e hataha ki ai, tene mo ui, neongo e ne pekia. Pea koi au ku mo ui mo tui piktai ki a te ia, e kai tene mate ta e ngata. O mau whakatau wholofola atu, e tamai, o kore ke whotu ki mau tolu, mei he mate o anga hala, ki e mo ui o e maa oni oni, ko hika mau ka hiki i he mo uini, ke mau malolo i ene a fio, pea ka hoko ai aho whakamui mo e toi tuulahi, ke hoi fua ho whina ngalo i a te mau tolu. Ka mau mau ai tāpua ki aho alo pere, ai a tene omi ki a te mau tolu, o ku ofa mo apasia ki a fiona, o pehe, omi ki mau tolu, ai whahinga ko whakamonu ia, e eku tamai, o mau hoko ki e pure anga, ko toka teu teu, mo mau tolu, talu e tanu pou o mamani, ofa mai e eiki, ko e mau tamai manawa ofa, o omi ai mea koia, ia sisu kalaisi, ko mau whakalaloa, moho mau huhui. Pea ko e keresia o tau e ko sisu kalaisi. O whalahi ai o tua, mo e whiohi ai laumari e maa oni. Ke ia te ki tau tolu ko toa pe ia, ke tae ngata. Amen. Digo,
kau. Tapuki he tama ko King Kukowono. Matapuki a kuili na maspau. Matapuki he tama kumis kalauli. Matapuki he Princess Kalauli. Ko whare o haa moheo. Matapuki a Inisiata. Iniskani walu. Ko hou eiki a whanua. Matapuki he Palemia. Ko Kaupiniska e Kalauli. Matapuki a Maria Po. Ko haa tau whanua. Matapuki he whewhekau taki o e whiohianga mo ui whaou i a karaisi. Mo haa whaolunga tonga. Whatapuki he sekeitai lahi o siasi Wesiliana tawa taina o tonga. He whaki a lot kangi. Mo kau koi sutuku, koi koi skotupou. Whatapuki he whahu. O atwhunga e whapapa makehe, ki e peki a, kai whekau te ta Pohiva pi ane toa. Te tarangata ia te au o whai atu ki tō mama. Kau hao atu, a talamanatu mo ha ofa ki e peki a. O
O kuhinga ai a tau whatahataha mai le ahoni. Whawheta i nge lang tau poto. E tuku tā puaki, ne lange manu ai o maulota whare masiwa. Mai whamili, siasi, te he whoki ke whanua ana katoa. Ne hange te ha ata, ne mawhoa ki langi maa, ai hoko, ai tokatahani, ka tamai, kuse whaniki, mai kui, kai amo atu, tauhi sipi lelei. Ke siasi, mai whanua, o tupou, o tau mo ui atu. E kai o lava e au, o whakatataua, e mo whakahoa, a tāpua ki whangani, ka pepekia, si Pohiva. E whaofare ai, a tāpua ki, ke whahinga o tangata, e mama, i he mālohi, i he poto, loto ofa, mai mate aki. I whakawheangai, o mo ui loto. Nei mahina pē, ai ne taki wha mōsese, e tau lama ke kusi. Nei ne fusi ai fuka o i kuna, i he takiama o e ako, tataki whaka e pawahame ai pure anga, e kai ngalo o whakauto uta ho tau waka, me po kalama lotu au kai. I he tō ai ka kapu, i he whunga o mamani. Ke hau whekina si tonga vai vai. Na ke sia sifa, e ngahi pole taki o mo ui. Ke fia ai, hata walahi. Na ke komuni, ai whatongia, ai kai lau kaha. Kai lau. Ia koho mana ko, koe kahoa, ai whaai ka hei koula, koe nofo ai tonga. O tangi e mau mana tu, ka hila hosana, a langi i a tari. Whawhetai, ko maurea me ia. Wa malola hia, o mo mea mai, tau kaunga wa mo oni. Kono mawhira si. Ko whakahoko, mawai. O wongo ia, ke uitou, me whanau, Tani hapu o tō. Tūki o tua mai whamawhi, ke me whakahoko mai, se tau tataki. I he nofo ko e mi, ma tau tō o laua, si Palemia Malolo o Tonga. Mai he kau Pohiva, tuia ne toa. Whamare mole, ke tau tala, au lava ke mi hani, o mea. Tau whakanga te hui tau mai whanau. Nā hi whatongia i aho pongpongi. Te rengai malang, kua whai.
E tau au kai whakafonua, e tau te whakatata mai, ki e College ko Piula,
Ia ko anga e siasi a fitu. E moni hime we siriana. Tai tau a hoku waka. Moi folau I waha. Koe waka vai fo. Tau pe ke whai he u. Te ka pau e whaukito. Au pe ke wakaua. Sisu Aofia Aho. Lolotonga e whalau. Te moe taitai lelei ko whai. E he Tangata'eiki Palestini. Pea mo kotoa e kau whaiwhikau. Me siasi ono kotoa pe. E ko wakai atu e whiawhini. A kuai e ne ki makehe. E ukau mai mo e tau whanau ako. O e korisi piula ke vete. Au kai whakafonua. Me mahina ko maas. Wanoa ua taha. Pea kuai e ongo I makehe. I motuani. E ku wakai atu ka teki mou tolu. E whanau. Oku mou kei tamaiki. Ka koe taimire lei pe eni ke mou wako ai. Ke mau inga lo tu mo e au kai. E koe ape e mahaftau. Ke nei kunaki. Ai whaito o Tongatapu. Oa te newe sia ho mou moui o mou kei iki. He whaingata au pito. Ke mou toi hao mai me whaingata ko ia ka pau te mou ai ahi. I o mou kei tamai ki koe nā. Ko mou ka hau e tuu ia e tai iloa. O ka pau te mou ngai a kai whaito ko na tapu. Koe whakaino hino pea toi tapu. Koe whiriwhiu ngata. Ka koe lotu pe mo e au kai tene lava. Ke tarite ke yaki. Na whiwhia au bit. Ie mau mai e whakaha. O kau mai e whanau ako. Piula he lotu me au kai whafonua. O whamalo atu ai ke pure ako. Me kau whai ako. Pe awa peu whanau mai. Me kau whai ako ho tau whanuani. O kui ai e whakaha mai motuani. E tāri e ngā ia pe ako I tongani ke nau whai halotu me au kai. E mahina ko tope. I ono tau I ai whai tōko na tapu. Une wesia ho tau hakotupu. Ai hakotupu. Oi whanua. Mane e whiawhi. Na mau I e whare loto e sangato Mikaele I he paloki alapaha. Pea koe ongo ta tau whakalau maarie. O toi mau I he whiawhin. Pene mea e tangata malanga ko whāta Christopher Tautai. Ko e palofesa me Pacific Regional Seminary. O Sias Katolika. Nane whakamanatu ai mai ka te tau tolu. Ai kotoa e kakai e whanua. E mo e pureanga ano kotoa. Hangai mea lalahe tolu. Me nane pehe ai. Koe ulaki, koe ngāwe ofa. Ai au mahino ke te au, koe ngai ngāwe ofa, koe ngai ngāwe tokone, u whai e pureanga, ke kakai e whanua, koe taha ia mea mau inga, taha ia tau kauhe, e mea koe loto. Koe ngāwe ofa, me tokone ke kakai. E ko hono ua alewa, nane toi pehe ai, koe loto. Koe pau ke tau tuku ha taimi makehe, ke tau whioi mo tau o tua, kai tūki moi e ngai hoha o mamani. Kai komi ki ono whinangalo. Koe mawanga keresi ano ua. Pea ko ono tolu lewa koe au kai. Ke tau ki tukuifo e tau tokanga ke whakatoria. Pe e tau ngai whema o whakasino. Me whakasio kita whakai ki tau tolu. Ka tau tokanga ki o tua mono whinangalo. Mo e whema o ataha ke he. Me ngai whema o ataha ke he. Pea koe kakai masiwesiwa ange o whanua. Ngai mea lalai e tolu na e whamawhai he palofesa
Christopher Toutai, pe me he seminario whawhaitu e Pasifiki ai Katolika. Mea gune whakawhetau laki ai ki tau tolu, me lotu me aukai whakafonua, o tau whakahoko i maina ko toa pe i Pureanga Tonga, pea moe ngā siasi hono ko toa pe i Tongani. Nai whakawhiawhia, whakalau maari, whakaotoa, ai ongo nā tau mau ane whiawhi, i whailotu sangato mika i la pa. Pea koe whiawhini, tau tue mau pe lau maari e te tau, i holo wakaua, i piulani, e whiawhini. Koe tau ngā i ka wenga lotu ena, o ku hape i tau porokalama, pea te utukat pea ke Palestine mataere, me kau whaiwhekau, i nau whakahoko hoko atu, whakakato, ai porokalama o e whiawhini. Malo apito. Pea ko ukore ke uhufanga atu, he talamaru e whanua mo e lotu, i ata ke whakakoloha ku monu, kua tomo o ku e whiawhini. A whakawhiawhiani ke motuani. E kua mai ke kolo kautoa. O vai whiwhekaini. Ko e loto i mateaki. Mo e to, na e pōpua ke waha, ki mai mo langa whanua, hola tu po urua ki, o tau whiawhia i ahon. O kei tūpe, ai fukai, ko tuturu pia tau. Mui hala mo huanga. Ai fupua ko whanua talanoa. Mo kolosi. Is. Abi ko tafu aguma. Ke whamahino, ko langa whanua, o eiki ai whekau. Neongo ai tu ai sino. Pe koe tāria vai whewheka, ko pau ke lava ia. Na malu e waha, e sikau misnane mua, ko loto tui o tua, o whaia, ko loto tui o tua ia o whaia ke tau langa whanua kainga loro paango. Ke whakamau mua sisu kalaisi, he taimi hono kotoa. Pea kou lau kawai, i e eiki o tua. I ene omi ke u lawe whakatota mai ki wawa tahano. O ne omi haratolahi whakatanea. Whakahafua lau furi. Haloto whakahaa kio. He lotu mo e ako. Haloto whakahauma. Haloto whakamangia vai. Moloto poto, whakamataika. O toa whakawheretoa. Haloto ku horonga eiki. He esiko tālo te. Haloto toa whakakoloa. Mo whakahorewa. O whakamaunga ki loto whotu. Mo tālakai. Mo potu i huo. Whakatui vai hoi. Keu tu, mo i Pureanga lolo Tonga. O manatua waha. E ne tupta maki. Ne tupta maki lahi. Whakaponga tuka hao. Mo i tala. Hono tau ke te. A whare walo o whakafoka. Mo i ongo toa. Ko tari. Tari a uri mo tari kawiri. Te mo i uruaki whakamau anga.
o uta wawau. He sia ko toloke, me prisone ko tūtone. Pea monia ia ki taanga nei pehe. O kumalo e fiafi, o alaha e huni. Mo e fuwha ko fia mea. Ma ili e matangi, tala noa he umutangata. Seuk, loro paango, ke tui, haka hoa e sola. Ka whainga lau maari e kainga loro paango. O toka he loto, o wawa tahano. Ke tauhi, ai tauhi, kakailelei. Mua sola, he kolo. Pea mohono, whatongia, ke tauhi e loto mo e ako. Pea ke hau e ki, me hau e whanua. Ko langa whanua ko tope, kamata ke lau maari e, mo e loto lelei. Yonge ko e lau maari e, ne tau tawhesino i vai ai, e porokalama lot mo aukai, i e tokonaki mo i sāpate. Mone e poto ko Solomone, ka mauha poto, e a tangata atamai, o ku nofononga, i a ihono loto. E lau maari e koia, o tau tanu pou ai e senta mai ka kai whewhine. Mo i whare hufanga, o tānea, i e whiapuen. I e kua huirina e hufanga waha, ki ene toa mohono mawhi. Lolo tonga ukei, lotu hui teni a tongan. Pene anau ke lolo a mai a tonga. He kua ngatu a mohe kono kono. Pea loto ia, ko loto ia, o ko mounga aki bawa tahano. Ko whainga loto ko ia, o kui kai ke toi mau ia, ha feitu ke hei tongan. Ka ko bawa ulahi be. He ko e tānea ia, ko e where, hai ka tāne, i bawa ulahi. O ika tāne e aho ni, ko langa whanua he lotu mo e ako. O toa whakatānea, mo where a toa, he matapā ko whatunga koa. Ko e si tua, ki he māpuhoi a te wolo. Ka e poke, ki he māpuhoi, ko e langa whanua ke lelei taha. O ku mau ia, he loto, o ku mounga ki, ai mate mātonga. Whakamore atu ke hau eiki. Nā kou lau pe e au koe moana pe au ki tāputa. Kau whaolata mau pe, mo mawhana ma ke pe, i loto. Ai whoki mai ke tupuanga. Ke kamata e ku whama opo opo, mo e pore ke mai mo langa whanua, a tupo ura ki, mi tānean. Ya mo glot fare. Ko ya tānea, tau whama apopu ki tau tolu. Ko e whamiri pētaha. Koro pētaha. Io, pēa ikai, toa wawaulahi ia. O ko ofalahi atu ka teki mo tōna ko toa. Ko whi mua whiaki. Ko kore ke hu tala mu kāpui he. Ka hūwhanga atu he Talafo'ou. Ko ka mataki ai ongo porokama mahuinga koeni. Ka tāke te au ke hu whaipe ha rea whakawhita ki o tua mafi. I ene kei tataki ai pureanga mo i whanua mo i siasi o tau hiki me maka maile o i kātoanga i o siuperi tai amon o i korisi tau whahau pilo revu ki a hon pe a hofi mo i api o i kōwana mo i toa ko
tawa ki pulu, i api ko tu mo whai la. Pea koe ahoni, ko tau whakahoko no tanu pou, o ongo whai la lang, mo ongo senda, mai ka kai whiwhine. Ke whakai ai mo whakai wia ki nau tolu, mo nau ngahi tale ni ti, ke hoko ai, hongo wharen, koe whare e whakatupu ai, ai koloa me nima mea a whawhine, pea mawai ha nau tokoni, mai whamiri, o nau ngai whatongia, mateaki, ki whamiri whanua mo siasi. Ko ki lea nau pe, ka venga koe kovinanit, o e otoa, mo e tangata, ko hok tofia. He moto fis mua koeni, o kai lava o mangalo, i loto e motuan, i o kuata mai, i a taimi. Pea kumou mea i pe, koe kovinanite, koe palomesi, koe tukupaa, ko pau ia ke tauhi. Ko kovina nite ia September o ua noa tahi wā. E toki taua ki September o e tau ni. Ko langa whanua. O whanonga he tanu o ngahi hala. I hono palani, pia langa, mwhakaivia a ngahi no whakakolo, koe langa o e ngahi uaf, o e ngahi otumotu, koe langa o e ngahi halwhakawkawa, koe langa o e ngahi mo whalahi, o e ngahi malai wakapuna, koe langa o e ngahi fōsoa, koe langa, e ngai whare whakakolo, o ui, koe whalelanga, o ka kai whiwhine. O kuia i maamani, koe whare whakakolo, pe whare community. Kako pau, ke tau ako me toi tapu, ai whonga langa a sisu, me whonga langa a tupo uloa ki, koe kamata si pe hangea te ngai musita. Koe ngai langa kone kou whalau atu. Koe misi, koe visone lalahi au pito ia. Nei whakahoko ane nai, i pangai, nā vea, aanga koe langa ngai whale. Wofia hiva miliona. Pea koe taimwe u whakawata e uafu. Ko ki whi uafu e taha e ofia ai. Pea mō mea mai pe mau me whea e paanga koia. Ko hono mo ni tau loto tuku ki he eiki. Nā urea e ki kātonga, e koe tau teau ia, kātonga koe whamanate siaina. He taun, ngai wiki peko o si. Pea urea ai, nā ai ke whao koe mau manifesto, pe nā e konga, i he whakamatala koe au e pureanga siaina. Koe pureanga o kuhange, Hamataika. O loi ko e whanua tautai eni. Mahino lele kia ki mautolu. Aianga mataika. Ene lele i tahi. Pea koe whakatata koe ulu mo i sino. Koe pure angaia. Koe hiku. Koe kakaia. Koe lele koe ai ulu. Mo feitu o alu ki ai. O pure ia e hiku. Pe alu ki fe. O pule ia e he fie mau viviri ai kakai. Ai feitu to tonu ke lere ki ai e pureanga.
Ko e polisi foka e pureanga. Talo no fotu e tupo uruaki e fonuani. Ko e kaumea mo e fonua ko tope. Ko e kia tau whiria tau tolu. Kaumea pe mo kai ko tope. Ma neongo ko toki tālanga e nia ko hange ko alo au ke komunisi. Ka ko whenga peke mahino ka kai ko e whilawe i whaka waha pure anga ko e mea e ulawa e langa e whare koe ni. Pea ko e polisi a tupo urua ki ko e kaumea mo e ka kai ko toa pe. O kei tonu pe ia. Ka ke te hao ko whetongi ia. Te kalo ko whihia turiki. He koe ki whanua nia. Nga gani mea nei ma. E kai ke te kai la longa a kita. Te osia nge ku lava langa whare. Ko pau ke whai e whetu taki. Pea mo tua pureanga ke mau. Pea ka pau te tau whakafuafua koe haa mea koe temo kalati. Koe temo kalati koe hanga hei kua tala ke ulua mea ke aulu ki ai. Koe hanga hei kakai o tala ke ulua mea ke fau ki ai. O mau inga ke tau nof o whakaukau le lei kore ke o tua ke o mea mama whakarerea ke whanua. He kua ke whakarere whanua a kia ha tau lau pe puka tāna whai kawatonga. Hikai. O whakarere whanua a ke pupuha. Mene whai tu pōro aki. Ko ia pangai nā vea, mo pangai whanonu, ko kau tau kamata e ahoni, ko hono tanu pou ai wharen, ke hoko, ko e whakamaloanga, ko e nima o siso kalaisi, ke si kakai, o ke nofo hiri he otumotou, ke nau whakahoko hene ngāhi langa whanua, whakaekonomik, whakasosiare, pia mo whakasosiare, mo whakamolare. Koe whakaukau e moto ho tau whanua, o uraki ki o lunga, ki o tua, pia ko hono ua, ki ta whaaki, ki kaunga whanunga. Koe whalenia, e lo lahi ono aunga, ki e whiohi, ai ngalo a whawhine, pia poke mai, me ngalo a tangata, pia ke kaka, ai visone, a ene a whio, ki whengao aki, ai siasi, ngai siasi, ono tauhi, ai ngai whamiri, mo e tautupu, ke nau hao, me whai tō kona tapu, koe moi whakalosa, ko haki ho tau whanua, hange koe whakalotola, apostolo i ne toi ke kainga Filipai, nai pehe, pe aua nata ki taha tokanga ki he mea ana, ka ki he mea ai ka kai ki he, iyo, ki ai aki na mautolo, ai loto pehe, aia, nea sisu klaisi foki. Ko ia fuka, ofa ke tau, ke i tākanga i tau fohe, he langa whanua, ai lopa aione, a kingi se hausi tupo uraki. Aku mōni pēa tāngā, hapai, koe motusi, mo mai vai, foi one pē o e tahi. Whilau, koe tui hapai. Koe kovina nite ia, o e otua mo Tonga. Ko hokto fia, tua whatu.